บ่าบ้าสมสมรีบสู้บ่าบ้องโอนเถอะครับเนี่ยบ่าจังสาหมองนี้บ่าสมอคุณบ้องบ้องจานมาช่วยจิ๋วโทรศัพท์อ่ะในห้างบ่าโอนជាពិសេសគឺបានគាំទ្របាទភេកមាញ់បន្តិចបាទអរគុណច្រើនបាទឥឡូវថ្ងៃនេះអឺបាទខ្ញុំចង់និយាយបន្តិចបាទគឺថ្ងៃសម្រាកស្អែកបាទថ្ងៃគឺថ្ងៃសម្រាកក៏ប៉ុន្តែថ្ងៃនេះខ្ញុំសប្បាយចិត្តមែនតើដោយសារបងប្អូនបាទជួយគាំទ្របាទមាញ់បន្តិច smartphone ខ្លាំងមែនតើក៏សូមអរគុណបាទបងប្អូននៅតាមបណ្ដាខេត្តដែលនៅតែមានទំនុកចិត្តបាទនៅលើហាងខ្ញុំបាទដដែលអញ្ចឹងសម្រាប់បងប្អូនដែលត្រូវការបាទអាចអឺបាទអាចដាក់លេខទូរស័ព្ទឬក៏ទីតាំងបាទនៅក្នុងបាទនេះបានសម្រាប់លេខវេលុយ076កេ983ដងបាទសម្រាប់ថ្ងៃនេះគឺខ្ញុំមានប្រម៉ូសិនពិសេសជូនទៀតហើយសម្រាប់បងប្អូនដែលត្រូវការបាទជាវទូរស័ព្ទគឺមានថែមជូនបាទគេហៅថាកែវទឹកបាទមីគីនេះមួយបាទស្អាតតែម្ដងបាទស្អាតតែម្ដងសម្រាប់បាទចាប់ពីតម្លៃ100ដុល្លារឡើងអញ្ចឹងសម្រាប់បងប្អូនត្រូវការកុំភ្លេចសួររកកាដូអនុស្សាវរីយ៍បាទក្នុងឱកាសបុណ្យអុំទូកបាទថ្ងៃស្អែកប៉ុន្តែថ្ងៃស្អែកដូចជាមិនលក់ទេក៏ប៉ុន្តែគាត់ថាសម្រាប់បងប្អូនត្រូវការកុំភ្លេចបាទកុំងងទុកឲ្យហើយទៅថ្ងៃ13គឺចាប់ដើមរៀបចំជូនបងប្អូនបាទគឺមានបាទកែវទឹកដ៏ស្រស់ស្អាតនេះមួយថ្ងៃនេះគឺតម្លៃល្អគឺខ្ញុំឃ្លៀស្តុកចោលតែម្ដងបាទគឺខ្ញុំប្រម៉ូសិនឃ្លៀស្តុកចោលបាទអញ្ចឹងគ្រប់ model ផ្សេងផ្សេងគឺធូរថ្លៃទាំងអស់បាទធូរថ្លៃទាំងអស់តែម្ដងហើយក៏សូមអរគុណបងប្អូនណាជួយជៀវឥឡូវខ្ញុំសូមសំណូមពរបងប្អូនមកនៅក្នុងផេកនេះបាទជួយแชร์ឲ្យបាន5ឬក៏10បាទគ្រប់បាទ5ឬក៏10គ្រប់គឺទទួលបានតម្លៃល្អតែម្ដងហើយក៏ជាប្រម៉ូសិនដែលមិនធ្លាប់មានដែរបាទដែលមិនធ្លាប់មាននៅហាងម៉ាញ់បន្តិចដែរជួយแชร์មកខ្ញុំដាក់តម្លៃធូរៗមែនតើមកសម្រាប់ដូចជា Note 9នេះបាទឥឡូវចុះមែនតែនបាទលក់ឲ្យធូរថ្លៃទេ Note 9ពីមុនមិនដែរមានតម្លៃល្អទេតែថ្ងៃនេះគឺឱកាសល្អសម្រាប់បងបងបាទគឺបញ្ចុះតម្លៃខុសធម្មតាតែម្ដងបាទចុះតម្លៃខុសធម្មតាអញ្ចឹងបើបងបងត្រូវការបាទ Note 9 Note 8បាទ Note 8ក៏ថ្ងៃនេះលក់តែមិនស្រួលលក់តែ200ទេបាទលក់តែ200ដុល្លារទេអញ្ចឹងបើសិនជាបានទទួលប្រម៉ូសិនពិសេសនេះហើយបាទកុំភ្លេចដាក់លេខទូរស័ព្ទបាទនៅខាងខាងក្រោមមិញតិចនឹងរៀបចំជូនជាពិសេសគឺតម្លៃផ្សេងផ្សេងខ្ញុំបាទនឹងផ្ដល់ជូនតម្លៃបាទដល់ល្អជូនបងប្អូនបាទអញ្ចឹងខ្ញុំបាទសូមឲ្យបងប្អូនជួយแชร์ឲ្យខ្ញុំតែម្នាក់5មកបាទแชร์ឲ្យបាន5ក៏បាន10ក៏បានដែរខ្ញុំចង់បានแชร์5ឬក៏10បាទខ្ញុំផ្ដល់តម្លៃជូនល្អឥឡូវឃើញថាមើលបានប្រមាណ view ហើយក៏ប៉ុន្តែមិនទាន់ថាខិតខ្រាក់ខ្លាំងទេបាទនៅដូចជាមិនទាន់ថាមានប្រែប្រួលអីថ្មីថ្មីទេអញ្ចឹងបើបងណាត្រូវការដាក់លេខឲ្យហើយបាទមិញបន្តិចនឹងផ្ដល់តម្លៃជូនថ្ងៃនេះគឺល្អមែនតើមកគ្រប់ model គ្រប់សេរីនៅហាងបាទខ្ញុំបាទបាទឥឡូវខ្ញុំចូលមើល comment តិចសិនបាទខ្ញុំចូលមើល comment តិចសិនបាទបងជួយแชร์មួយមកបាទแชร์មួយនឹងទទួលបានតម្លៃល្អតែម្ដងគឺទទួលបានតម្លៃពិសេសហើយគឺមានកែវទឹកជូនទៀតបាទគឺមានកែវទឹកឬក៏ចានស្រាក់ជូនមកឥឡូវ200ជាង view 200ជាង view ទេដូចជាមិនទាន់មានអីថ្មីទេបាទទាន់មានអីថ្មីទេបាទជួយแชร์បន្តិចមក200ជាង view ទេបាទអឺសុស្ដីបង Hi Pro Idol បងស្អែកជួយឲ្យគេយកឲ្យជីឲ្យខ្ញុំអឺបាន5បាន5ទេចាំឲ្យសេវាដឹកនៅមានឯករាជ្យអញ V15 គ្រឿង skin អូខេឥឡូវខ្ញុំនិយាយរឿង skin យើងនិយាយរឿង share វិញ share ឲ្យបាន5មកខ្ញុំចង់បាន500 view ខ្ញុំមានគ្រប់ទាំងអស់បាទខ្ញុំលក់ថ្ងៃនេះគឺខ្ញុំលក់ធូរថ្លៃបាទលក់មិនថោកថោកមែនតើតែម្ដងបាទដូចអានេះអី70 80ឥឡូវសល់តែ5ជាង6អីទេបាទលក់clear stock ចោលបាទ clear stock XS Max ក៏មានដែរបងថ្ងៃនេះ XS Max តម្លៃល្អសម្រាប់បងត្រូវការបាទ XS Max តម្លៃល្អបាទគឺតម្លៃមហាសែនកប់បាទនេះគឺ XS Max 256បាទ256អូននៅជួយយើវ៉ាន់3កញ្ចប់អឺវ៉ាន់មកក្នុងផេក XS Max Gold 1ហើយនឹងនេះមួយហើយនឹងនេះនឹងស្អីគេ2ដើមទៀតបាទនេះគឺ XS Max បាទ256តម្លៃតែ700ស្ដាងនេះបាទ700ស្ដាងនេះ256បាទមានតម្លៃល្អបាទកាលពីថ្ងៃទី7ខ្ញុំទិញដល់ប្រូម៉ូ1អត់ឲ្យកដោចាំមកយកមកបងអត់អីទេ
បាទគឺមាន XS Max តម្លៃល្អជូនហើយហៀតាថាកែស្អែកយកលុយទៅឲ្យហើយអូខេញ៉ាបងបងទៅណាជួយផ្ញើតាមវិញឲ្យបងអូនមកបងកែមកជួបបងអូនណាបាទសេះឲ្យមកបាន500 view នេះ XS Max បងតម្លៃល្អតែម្ដងបាទផ្ដល់ជូនផ្ដល់ជូនផ្ដល់ជូនមកតែនៅម៉ាញ់តិចគ្រប់បងដែរគេវេលុយឲ្យហើយហើយ XS Max 1ហើយនឹង 7 Plus 2ដើមយកពណ៌កាឈូកមួយហើយនេះមួយមកមើលក្នុងហ្នឹងទៅឃើញបាទសៀម20គ្រាប់ហើយអូខេបងធីរីបាទយកចានស្នាក់អើយកសំទោសបាទយកកំសៀវទឹកមួយល្អតែម្ដង7 plus ក៏មានតម្លៃល្អ G64 G ក៏មានដែរឥឡូវមិនដៃរឿងតម្លៃខ្ញុំសុំសៀសិនបាទមាន Samsung ក្រោម100មានបងមានតែនោះថ្ងៃនេះខ្ញុំឡាយដល់ទីបញ្ចប់បាទគឺបាទផុតម៉ោងហើយគឺអស់ហើយអញ្ចឹងបងបងជួយសៀឲ្យ Note 8ក៏តម្លៃល្អអា Samsung Samsung ខ្ញុំយកមកធូរទូថ្លៃបាទគេ clear stock ចោលបាទតម្លៃខ្លះតែ30 40បាទអញ្ចឹងខ្ញុំគ្រាន់តែកាត់លេខបងបងឲ្យសម្រាប់បងណាត្រូវការជួយរៀបចំឲ្យវ៉ាន់មកខ្ញុំជួយរៀបចំលុយកាក់មកបាទមាញ់តិចនឹងផ្ដល់ជូននៅតម្លៃពិសេសជូនឥឡូវថា400 view ឯងអូខេ Note 8បងពីមុន220 235ថ្ងៃនេះតម្លៃល្អមែនតើហើយ Note 9បាទដូច Note 9នេះអីចឹងបាទមុនសិតតែ370 380 355ឥឡូវបាទធូរជាងមុនឆ្ងាយមែនតើធូរជាងមុនឆ្ងាយបាទធូរជាងមុនឆ្ងាយខុសដល់តែ40រៀលអីក៏មានខុស50រៀលអីក៏មានដែរបាទចំពោះសេរីខ្ពស់ខ្ពស់បាទដូចជានេះ370 350នេះបាទលក់តាមការ៉េតលក់ធូរជាងនឹងទៀតបាទលក់ធូរថ្លៃមែនតើជួយសៀ XS Max បាទមានបងបើសិនជាបងយក64បាទបងយក64ប្រហែលជាតម្លៃថ្ងៃនេះល្អឥឡូវខ្ញុំតោះណាអត់ទៅប្រាប់អស់អញ្ចឹងលែងមានអឺជីសិចអើយថ្ងៃនេះក៏មានប្រហែលជាប្រមាណ10គ្រឿងដែរហើយតម្លៃថោកជាងម្សិលមិញទៀតអូយចៃម៉ាអីឯងមានគឺមានដែរស៊ីនម៉ាស៊ីនមានអូខេអិចក៏មានដែរអិចអត់ដល់500ដុល្លារទេបងអិចអត់ដល់500ទេបាទខ្ញុំលេងហើយថ្ងៃនេះដល់ជូនឲ្យបងពិសេសក្នុងតែមួយថ្ងៃហ្នឹងទេឥឡូវជួយសៀ400ជាង view ឯងខ្ញុំចង់ឲ្យបាន500 view ខ្ញុំដាក់តម្លៃបាទដូចជា model Q6 Q7 នេះថោកថោកគឺខ្ញុំលេងគិតឯងខ្ញុំ clear stock មួយថ្ងៃហ្នឹងចាដេកលួសហើយចាំគិតទៀតឥឡូវចង់បានសៀសិនមកស្អែកទៅយកបានកដោអីបានកដោស្អែកទៅយកស្អីបាទមាននេះបងអាចមកយកថ្ងៃ13ឥឡូវខ្ញុំសែវទុកលេខបងបងណាដែលគាត់យកឲ្យសិនណាហើយគឺអត់មានវេលុយវេកាអីទេបងប្អូនអាលេខវេលុយនឹងខាងនេះបាទគ្រាន់តែខ្ញុំណូតទុកប៉ុណ្ណាដែលបងយកអញ្ចឹងថ្ងៃ13គឺតាក់ទងទៅភ្លាមភ្លាមតែម្ដងបាទអញ្ចឹងសម្រាប់អត់មានអ្នកតំណាក់ធនងទៅទេបាទបើមានអ្នកតំណាក់ធនងវេលុយវេកាអីគឺកុំដាក់ឲ្យគេសោះបាទដាក់តែលេខដែលខ្ញុំនឹងមកបានទេតាក់ទងតែលេខនឹងមកបានទេបាទឥឡូវទៅឲ្យសេះឲ្យ500 view ឯងមកឥឡូវខ្ញុំផ្ដល់ឱកាសអ្នកឈ្នះរង្វាន់អាសំទោសអ្នកដែលបានតម្លៃពិសេសហើយក៏ប្រហែលជាដូចជាឈ្នះរង្វាន់ដែរបាទបាទសេះដូចហើយឥឡូវ500ឯងបាទឥឡូវ500ហើយ500ហើយ500ហើយ500ហើយបាទ500មែន500មែន500មែនអត់ខ្វះមួយនាទីទេបាទអត់ខ្វះមួយនាទីទេបាទឥឡូវខ្ញុំផ្ដល់ជូនមកខ្ញុំបញ្ជាក់ជូនបន្តិចបាទពីមុនខ្ញុំលក់អត់មានអាស្ទើទៀតអាជីជីសិចហ្នឹងបាទពីមុនខ្ញុំលក់ជីសិចការ៉េត B 60ដុល្លារតែថ្ងៃនេះបងប្អូនមើលណានេះគឺការ៉េត A ទាំងអស់អត់មានការ៉េត B ទេអត់មានស្ទើមកដុំកន្លែងណាទេបងអត់មានការ៉េត B ទេណាបាទហើយថ្ងៃហ្នឹងក៏មាន iPhone 6 6 Plus លក់ធូរថ្លៃខ្លាំងមែនទែនបាទអញ្ចឹងមាន5គ្រឿងបាទអញ្ចឹងមាន5គ្រឿងសម្រាប់បងបងមាន5គ្រឿង V50 អស់ហើយបងអើយឯវ៉ាន់គាត់ខ្ញុំធ្លាប់ទៅដល់កន្លែងហើយធូរថ្លៃរបស់គាត់ស្អាតអរគុណចឹង V40 លក់តែ200ទេ V40 លក់តែ200ទេដាក់លេខមកបាទកុំឲ្យថាបានប្រាប់បើហើបខ្លះផ្សាយខ្លះលាក់ខ្លះបើប្រាប់អស់លែងមានអ្នកចាប់អារម្មណ៍ហើយឥឡូវលេខរៀងទី1បាទលេខរៀងទី1មាន5គ្រឿងជូនអះសំទោសលេខរៀងទី1លេខរៀង101បាទ101ណា first ខ្ញុំអើយបាទ101បាទ101នេះគឺការ៉េត A ទាំងអស់មកខ្ញុំទៅសេជូនការ៉េត A ណាបាទការ៉េត A បាទអញ្ចឹងការ៉េត A ជូនសរសេរកាត់កាត់ទៅបងអត់ចេះអសទេតែសរសេរទៅបាទកុំផាមាញ់តិចអីណា
បាទកូនចានមាន5គ្រឿងស្អីគេមិនទាន់ដាក់លេខផងអេបងអីសោចបន្លែធម្មជាតិអត់ទាន់ដាក់លេខទេកុំទាន់ណាសានថ្មី60ដុល្លារបង60ដុល្លារមាន5គ្រឿងមក60ដុល្លារ60ដុល្លារមាន5គ្រឿងបង60ដុល្លារបាទណូ8ក៏មានដែរណូ8 200ដុល្លារទេបង60ដុល្លារបងណាត្រូវការដាក់ទុកឲ្យហើយបាយតន់តិញឯងចាំអ៊ំទូកហើយថ្ងៃ13ក្រុមម៉ាញ់តិចនឹងតំណាក់តំណងទៅហើយចាំវេលុយមកបាទណូ8យក1អូខេណូ8អើយអញម្នាក់ឯងទៅអើយបាទណូ8 030 840 707អូខេបាទ J5 Pro ក៏មានដែរបាទថត screen មកមកឲ្យញ៉ៃច្រើនបាទមកអូខេមកលឿនឡើងប្រញាប់ឡើងបាទអេគួតម៉ែឥឡូវលើកថាប្រើទូរស័ព្ទថតមិនទេបងមកមើលទូរស័ព្ទណាមួយសិនអូយអើឈប់ឈប់ឈប់ឈប់ឈប់ញោមមើលទូរស័ព្ទមួយសិនបាទមកលឿនឡើង5គ្រឿងហើយមួយនៅសល់ម្នាក់ទៀតបាទនៅសល់ម្នាក់ទៀត3 4នាក់បាទនៅសល់ម្នាក់ទៀតជីសិចមកប្រញាប់ឡើងប្រញាប់ឡើងបាទប្រញាប់ឡើងមកតោះប្រញាប់ឡើងអូ2នាក់ហើយបាទ2នាក់ហើយបងមក2នាក់ហើយមកតោះលើកទី2ចុយម៉ាដាក់ណាណីនេះបាទមកអូខេ XR សម្រាប់ផ្លើក៏មានដែរបាទ2នាក់ហើយ3នាក់អូយនៅស្អីណានោះបាទបាទអស់ធំបូរ៉ា SC បាទអស់ធំបូរ៉ា SC ជីសិចអស់ធំបូរ៉ា SC ហើយបងអស់សុំទោសអើយចុយគេនេះបាទតាម៉ាប់តាម៉ាប់តាយាយតាម៉ាប់អីនេះប៊ុនលីនេះតើដាក់ធំឡើងមួយទៀតអស់ហើយបាទអស់ហើយអស់ហើយបាទអស់ធំស្អីប៊ុនលីមួយទៀតបាទអស់ធំហ្នឹងហើយបាទ5គ្រឿងទៅហើយបាទចងមកកស៊ូនឹងបានណាខ្លះចាំនិយាយនេះទៀតបាទ5គ្រឿងបាទបន្តមកខ្ញុំបាទផ្ដល់ជូនតម្លៃបន្តបងណាកុំតន់អាទៅណាបាទខ្ញុំមានជេបាទជេជេ5 2015 102បាទជេ5 2015 102ណូ9ស៊ីម2អើយបងកំតន់អាបាទខ្ញុំអត់តន់នេះទេអត់តន់អត់តន់នឹងនិយាយណូ9ទេបាទធីស៊ីនក៏តន់ដែរចាំបន្តិចអឺសូមបញ្ជាក់ណាបងណាបងត្រូវការកុំដាក់លេខដាក់លេខគឺអត់ឲ្យទេបងដាក់លេខរៀងដាក់ model ផ្ទាំដាក់លេខទូរស័ព្ទពីក្រោយបាទដាក់លេខរៀងដាក់តម្លៃចាំដាក់ទូរស័ព្ទពីក្រោយបងដាក់តែទូរស័ព្ទអូនអត់ឲ្យទេប្អូនមិនឲ្យទេឥឡូវសៀហើយបាទតោះ102បាទនៅ City Mall បងបាទ102បងអានេះមាន4គ្រឿងបាទមាន4គ្រឿងទៅហើយទៅហើយបាទ8ភ្លឹងមានដែរបងដូចជាបងឲ្យឈ្មោះអីធូស៊ីននេះអត់បានទេណានិយាយគ្នាឲ្យបងដាក់ model ដាក់លេខទូរស័ព្ទហើយបន្តមកទៀតបាទដាក់លេខរៀងឬក៏ model ឲ្យមានតម្លៃឬក៏លេខកូដមួយណាស្រួលចំណាំបើបងដាក់លេខទូរស័ព្ទខ្ញុំអត់ដឹងបងយកអីទេបាទអញ្ចឹងទៅហើយ8 plus ក៏មានដែរបងតម្លៃក្រោម400ទេ8 plus បាទឥឡូវទៅឲ្យបង102ខ្ញុំលក់ឲ្យតែ45ដុល្លារទេបាទម៉ូចាស់អរគុណចាស់បាទ7 plus បាទអធិស្ឋានបងសុំទោសមែនតើបើដាក់អញ្ចឹងខ្ញុំអត់ដឹងធ្វើម៉េចទេបងខ្ញុំ live ម្នាក់ឯងខ្ញុំកត់ម្នាក់ឯងខ្ញុំស្រេចម្នាក់ឯងហើយខ្ញុំមើល comment ម្នាក់ឯងទៀតបាទអត់បានមើល comment ទេបើសិនវាច្រឡំទៅណាបាទ102តែបាទ102នេះតែ45ដុល្លារទេយកលេខទូរស័ព្ទពូនមកមួយមើលហ៎M16នេះបាទបាទហ៎នេះមើលក្នុងនេះហើយយកទូរស័ព្ទពូនមកសាំងសុំមើលបាទទៅហើយបងបោះមាន2នាក់បាទទៅហើយបាទអរគុណច្រើនសម្រាប់ផ្លូវអាម៉ូចាស់បាទសម្រាប់2018ក៏មានដែរបាទតោះលេខ102អត់ទាន់មានអ្នកយកទេកុំឲ្យខាតពេកច្រើនបាទទៅហើយ102តម្លៃតែ45ទេបាទអញ្ចឹងទៅលេខរៀងទី103 103ខ្ញុំមាន iPhone 6បាទ6នេះគឺ grade A អើយ grade A តាណា grade A មាន3ឯងមិនមានមកគោតាណាទេលាក់តាណា6បាទ iPhone 6ខ្ញុំមាន3គ្រឿងតែ grade A ទាំង3បងប្រុសបាទ103លឿនទេខុនមកធ្វើការទូរស័ព្ទហើយវើឆ្លុចឆ្លុចចឹងងាប់អញបាទតោះ103ធ្វើការទូរស័ព្ទប្រពន្ធបង Samsung អេអាហ្នឹងថ្លៃហ្មងថ្លៃហ្មង78ទៅយកទៅបាទលេខ3បងលេខ103បាទសម្រាប់ផ្លើក៏មានដែរ X ផ្លើក៏មានដែរបងចាំបន្តិចបាទ S5 X ក៏មាន
ឥឡូវលេខ3បងណាបាទលាក់ view ឲ្យបាទលេខ103ខ្ញុំមានតែ3ទេក៏មិនដែរ credit A បាទនេះខ្ញុំឡៃឡងអំទូកទេបងលក់ចោលខ្ជិលកឹតចាំកឹតទៀតបាទលក់ចោលបងណាបាទលក់ធូរថ្លៃជូនបាទទៅហើយបាទ102យក1អូខេ102ចុយម៉ាអើយដឹងស្អីដែរនេះបាទថតស្គីនមួយមកបាទតោះទៅអីចឹង102 103អា103ថោកមែនតែនតែម្ដង103ដែរបងណាដែលបងយកគឺអត់ខុសទេបងអា103បាទ103នេះខ្ញុំផ្ដល់ជូនពិសេសបាទ103 103លក់ឲ្យតែបាទអឺចុយម៉ាក្រេតអេអាទៅណាទៅណាមិនដឹងទេអាទៅណាទៅទៅបាទក្រេតអេហ៎បងក្រេតអេសវតោអេក្រង់ស៊ីនស្កេនដៃស្កេនជើងធំទៅម៉ាស៊ីនល្អអត់មានកោយ iPhone 6 16G បោះមក iPad មានអត់មានមកបាទតោះប្រញាប់តិចបាទទៅហើយអូខេ103បងតម្លៃល្អជូនបោះបាទផ្ដល់ជូនត្រឹមតែតម្លៃ80ដុល្លារទេ80ដុល្លារបាទ80ដុល្លារនោះ8ស៊ីម2អត់មានទេបងណា80ដុល្លារផ្ដល់ជូនពិសេសតែម្ដង80ដុល្លារ100បាទ103បាទ103អូខេ103អញ្ចឹងទៅហើយ103យក1អូខេបាទ103យក1ថត1បាទ103អូខេ103ត្រូវមើលចូលឯអូខេ103អូខេអរគុណចានបាទថតទាំងមកលឿន103មានតែ3ទេបាទទៅហើយខ្ញុំប្រញាប់បាទ102បានហើយអូនអូ103មួយទៀតបាទតោះមកមកមកមកបាទតមួយទៀតបាទនៅសល់មួយទៀតបងសល់មួយទៀតនៅសល់មួយទៀតប្រញាប់ឡើងឱកាសល្អមែនទេនៅសល់តែមួយទៀតទេបាទបាទនៅធម្មវិសិទ្ធស៊ីននៅសល់មួយទៀត103 grade A អើយបកាច់យកស្រែកចង់បាយពុំក៏ grade A 80រៀល iPhone 6ស្កេនកញ្ចក់ដៃអេក្រង់ស៊ីនម៉ាស៊ីនស៊ីនតបស៊ីនទាំងអស់អត់មានខូចអត់មានអីទេអូអរគុណបាទរាវីអស់ធម្មហើយបងអស់ធម្មស្អីគេរាវីលីវបាទអស់ធម្មរាវីលីវហើយអស់ធម្មរាវីលីវតទៅទៀត iPhone 6 Plus មាន4ដើមចុយម៉ែអើយស្អាតមែនតើត្មងបាទ4ដើមនេះអ្នកណាយកមិនឲ្យខបំណងទេអត់ខបំណងទេបាទខ្ញុំលក់125បងខ្ញុំលក់125នៅហាងខ្ញុំបងណាខ្ញុំលក់125 102បានហើយលោកអើយប្អូនអើយប្អូនបងសំណាងនេះធីស៊ីនធីស៊ីនអស់ហើយអូនខុសលក្ខន្តិកៈគេយកបាត់ហើយតំដាក់លេខបាន104ក្រេត A បងអើយស្អាតចុយម៉ែស្អាតហើយស្អាតមែនតែនតែម្ដងសិចផ្លឹសបាទសិចផ្លឹសនេះគឺអេក្រង់ស៊ីនបងស្កេនកញ្ចក់ដៃថ្មកាន់មហាសែនកប់បាទមហាសែនកប់បងមហាសែនកប់បងអត់ដែរមានទេម៉ូដែលនេះគឺកប់មេកប់ដីកប់ពពកហ៎បាទកប់លូកប់មេកប់ដីកប់ពពកកប់ធរនីបងតម្លៃពិសេសអត់ដែរមានទេឥឡូវសូមបញ្ជាក់បងប្អូនបន្តិចណា700 view នេះបងសូមខ្ញុំបាទសូមតាមមក view 5 share មក view 5 share share ឲ្យចាំ comment share ឲ្យចាំយកលេខវេលុយមានតែ2ទេ076 grade 9833ដង086 45 1212ខ្ញុំលេងឲ្យខ្ញុំអត់ខទៅទេអ្នកណាយកលេខផ្សេងខទៅអ្នកនោះបោកទេបងកុំជឿគេកុំឲ្យលេខគេអត់មានលេខណាខទៅលេខបោកខ្ញុំដាក់នៅខាងលើកុំឲ្យគេអសោះលេខដែលបងមានគឺមានតែ2ខ្សែនេះទេខុសពីលេខហ្នឹងតាក់តងទៅកុំវេលុយឲ្យកុំវេលុយឲ្យសូមម្នាក់មួយ view 5 share សូមម្នាក់ view 5 share ខ្លួនឯងទៅយកឆ្នាំងសាកប្រភេទឆ្នាំងសាក100 50ដុំធម្មតា20ហើយនឹងអាថៃស៊ី20ហើយនឹងដុំសា iPhone 20ឈុតឈុតទាំងអស់ទាំងកាសទាំងអីមកសិនតោះ grade A បងខ្ញុំមានតែ5គ្រឿងទេបាទខ្ញុំមានតែអឺសំដៅមានតែ4ទេបាទ4តើហើយអរគុណច្រើនបងប្អូនដែលសៀខ្ញុំស្រឡាញ់អ្នកទាំងអស់គ្នាខ្ញុំមិនអោយបងប្អូនខកបំណង2ម៉ាញ់បន្តិចទេមិនអោយខកបំណងចុយមិនទៅណាអូខេអូខេមិនអោយបងខកបំណងទេបងមិនអោយបងខកបំណងទេតម្លៃល្អ104តោះ104 104 104បងរំលោះអត់ទេបង iPhone 5ក៏មានដែរ25ដុល្លារអេច្រឡំមាត់កុំតន់អាកុំតន់អាដាក់ច្រឡំមាត់ទេបាទ24 24នេះម៉ែអើយ grade A ទាំងអស់ឲ្យសពណ៌ Go ទៀតអញអើយស្អាតមែនតើហ្មងស
sát mềm tên bong nhà mày mơ tích dân chẳng nhau bà hai đồ lại sát mềm tên ớt bỏ đồ đi bong đi xin được ngon mà xin tiền ớt nhóm mình đã buồn đi đi bong nhóm này dây thoáng chạy ban đã buồn đi là xong tô bà cái chọc bực cốt á vay ba cái nhóm mà bày chương cả rết ê cái chọc sát bà bởi tu bị tích tích ní mơ ớt khơi mà ta lấy là ớt thơ mò can mà sân đá scan đá ai cong xin on miên chua chua từ nia chua nằm lay thu lay đi mà tích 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 dịch ai ở hai ôn sai sắp group bồ đi mà vô mà chẳng mang này ơi nè mà tao hay mà rồi đọc được là bỏ lương tí mùi sở vẹn phơ có miên này bong sở vẹn phơ có miên này ô ngày đi miên được ơ miên khục múc khục chi khục là than là phiếp khục lắm bon được ơ mà mà rồi đọc đô la iPhone 6 Plus Kret S and Bong mình thua mà đá đi 310 đô la lấy buôn vô môi bây mía à bì ơi ừ à bây ơi ừ bây ơi nói sao môi á bong mới là cái đô mà ngay muốn nhóm vô 6 Plus bò khám mai mình men khơi nè tẹ tôm mà sao à bằng tôm ai mùi ai à thầm xảy ôn xây ôn bong á, xây ôn là do đó nè ba, trời má ơi ba lấy ôi bong xây cái ạc hà mùi chứ tao ba ôi ôi chụp đạ chụp đạ chụp đạ chụp đạ chụp đạ ba chụp lên châu lỡ chụp lên châu lỡ mùa ni rất ly ơi bong ơi bong em ngay tật bay ơn mê ba mà đợi buồn tao ơi lấy tao ơi ba tật đạ chụp đạ chụp đạ ok ok ôi tao có ba to tiết to tiết ba pro max ta lai thu lai bong ta lai lai long lai long lai long a pro max bong miên 2 kreung lai long 14 g 64 mà 64 ok mà ha lai khnyom da tam lai ni pantae khnyom a som tu na khnyom ot mien a khnyom ot mien a da mô te mà model ni vi ban 11 e nea na da mun ke ban ni nong xf max bien a bong sim mà som tu bong sim ot ban de ba bà bong pro khi nhôm từ tua ban này van hơi bong mạnh hơi một nhà tam pi lần nghe ngay từ tay một đo ban đồng bong tài viên miền bắc hà tây khi nhôm kho này dây dùm môi nâng bong vinh xua chiên bong còn comment bà ok chăm ắt ai ôn đâu chun ắt bắc hà em phải mà chăm bong lại chấp chăm tẹt tôm mà ok bà nơi gần lại iPhone là on na bong khi nhôm tinh mạnh chân tam hơi ố ở con chân ba tao ơi mở bạc nhóm man ở đây hạt ca man mùi pro max đọc mùi ba mà phân mà rơi xem phim đó chú đầm lại mà hai xe cặp lực đi bà ngay nốt phẩm bảy pi đôi đớn là ba tao ở lấy nhóm đạn đi mùi xin á anh đi alpha alpha sát mềm tên bằng sát nó sát mềm tên alpha đang tui sát lấy nó xem là pg samsung tao tao ơi miên là mà đám chú thế đạn đầm lại đầm ngoan hoặc chưa cất chớn ơi nạp bà này chê mai ngon với bà cầm lấy thao mẹn tên bằng alpha đi bà tao ơi alpha thì nhóm đã được xem sắp bằng bấy là đây bong bong chiêu hơi bong à nơi ông tu bà đi nơi tia xuống tục lôi xuống ngay đọc bay mang thì tích từ nhẹ thần ông tới chăm đã lôi nhẹ nà khó tới con miên thế nà bà tao hơi bong xe hát được của tôi ok anh chơi từ lẹ tu sắp bấy à tôi bà tao ơi bong đã thông với bà ok ok mò mò tầm lại ta sam bầm bảy đi bong na thời ca đã lịch bà xích ép lơ bong pro kỳ vô bà ơi xích ép lơ mía mà sam bầm bảy mía muối đi ok tao à bà lấy riêng ti bằng to bà lấy riêng bằng to là nó khẩn bong ở thời ca đã số mày bong lại việc cái đó ba mò à bị sét bay gạt bàn đi nè bong bị sét bay bong xôm bong à xôm bong à đặt một đế xôm bong đặt tầm lại xong tôi mà xôm bong đạn tầm này bà đạn đặt sam và bay lấy tua sam bà sam và bay bà xe cho group chan đong bong ngay bong ô ở con chan bong miền bục mọt ở con chan bong nè bà so chớn pek bong đi ạ bà ở con chan bà lấy mà rồi bà mán mà rồi pram ní chạy mà ơi lũ ơi thao ở tay miền đế mà rồi pram alpha vô mùi đã lê đã chân ngặt bàn đế alpha vô mùi bà ok bàn tờ lứ bà xây cái này xây cái bà bong ấy cái nọ wing wing rẻ mà bạn lơ wing rẻ mà ok còn wing rẻ một sân mà ok
โอเคบานเลยก่อนหายสมทุกบานจังบัวมาเตียนมาร้อยแปมบานยื่นเลียยุติธรรมติดบ่บานสกัดกดโยมโย่ไอ้นั่งตามนั่งก็มันได้บ่าโอ้จ่อยมาต้องใส่ใส่เลยบานเต้าไอ้บุ๊ดมวยเดียโอเคบานจังยมได้มาร้อยแปมร้อยแปมจูน่าเสียมวยเมาต่ำไล่มาก็ไปบ่ไงนี่บ่หน้าได้ติ้งให้กลมครั้งนะยมเล่นแต่ไงนั่งดิบ่าบ่งเอาจิ๊ดจิ๊ดปอคิวใบดะปอใบตองเอาเออถึงไม่เบื่อหรือวะดะข้ออ้นโยไอโยนังตื้อเออจมตู่จำแต่เนมาดูบ่งได้บ่งกันลุยบ้ามาเลยพรำลุ่ยตายเรมบุญฮอกสบุญจีบ้านโมเดลนี่คือหล่อแมนเทนบ้องไอ้เกวีดับบ้องแซมไว้จ่อยมาสะอาดสะอาดแมนเทนสะอาดสะอาดแมนเทนบ้องสะอาดสะอาดแมนเทนอ่ะบ้านแต่มือเด้อเอ้ยอดมีลุยจำไงเคยอ้นอ่ะเด้ไง13อ้นไง13โอเค iPhone 11ก็มี11 Plus ก็มีนะตำไลนี่หล่อแมนเทนพอดจูนแต่48ดอลลาร์ได้บ่า48ดอลลาร์หล่อแมนเทนได้ม้องคนไหนโจยวีดับวีนอน8บ้องดับดับบาตาดำไล่ล้อลู่อ้อยตายแซ่สับผมใบจะลาดิบาช่วยเสียจานดองไอโยวีดอกมวยโอเคบาวีดอกมามวยไอนายสาวมวยเด็ดนึกเออปีไอมร้อยแปมยังไงดูดักดูกอดยังไงวีดอกยังไงดำไล่มร้อยแปมโยปีบานดำมวยได้สู้บานดำมวยได้บอลหน้าเชียร์ใส่นายสาวตายมาตามได้ก็โยปีให้เปิ้งเมียบาเลิกตีปีอ้อทำพลาบ่าพลาบ้านทำพลานะพลาบ่าเอาคนกัดช้ามาเต้าหายทำพลาบาเลิกบันต่อโฟนยูคือสแคนแฮนด์ได้บอกบอกอ่ะซอจันจำตัวฮัตมาในปังมีฮัตมาในโอบาเต้าเลิกบันต่อเลิกพรำมุ้ยจ่อยมาโอ้ยดอกก็บาเอ๊ดะนนใบดะนนใบอัตมาเนี่ยบอสสายนั่งให้นั่งนี่นั่งอัตมาเนี่ยลิจิงก็อัตได้บ้าให้นั่งบองตาขุ่นแล้วยมเสียวบังมวยเตี้ยตะกัวแค่บ้าโอเคไต่เลยมันต่อนอตปรำไปบองเลยมาโนนใบใจจะดับเขื่องได้นะแต่ดามบ้านแต่ดามบ้านดังเธอมาดิบาตาตะเตี้ยบ้องโน้ตปรำใบปอขมายมวยนะปอขมายมาดามโน้ตปรำใบปอคิวปีโน้ตปรำใบปอคิวปีดามโน้ตปรำใบปอคิวมวยเด้ใบดามบากับตาตะนากับตอนอาตะนาบ้องโอ้ยจ่อยมากะหล่อมาเด้นโน้ตปรำใบปอโกลบุญบ่าคมีนไอจูนเด้บ่ามีนได้ตำไลรอจูนบ้องๆคันน่ะใจตำเลขเสียมาบ้านได้บ่บ่าบ้องหน้าแต่ติ๊งมีนแต่เลขบ้านอ้อยอดมีนเลขกุมสังคมถาบ้านมาทามาอย่าติ๊กทายทาទៅอดอ้อยดิទៅវិញខ្មាស់គេទៀតบ่าទៅឲ្យបងអានេះលេខบ่าទី5ពណ៌ខ្មៅบ่าទី6 gold บ่าទី6 gold ណាទី7ต่อยมาสักหน่อยโรซาดักชมูดักโมเดลโอ้นมาๆๆนี่เลข5ปีขมาจ่อยมาเอ้ยบ้านน่ะบ้านไหนนอน3นอน3นอน3สะอาดบ่บ้าเลข8ขมาบ้าเลข9 goal เลข9 goal นะรอๆได้บ่อ่ะมีซื้ออ่ะมีออนไอ้เด้ซะรอๆใช่ๆเด้มาเลข10ปอปอตบายเปรยบ่าปอตบายเปรยโน้ต6โน้ต8เอ้ยกําตอนน่ะไอ้กําตอนដាក់ตําไลพ้องเลขคอมเมนต์จังอะนาเอ้ยกําตอนอ่ะสมสารติดเตาเอ้ยเตาเอ้ยนะตําไลบ่าเลขเรียงตี106อันตรามาแค่อันตราเลข6บ่าเลข6 106บ่106จ่อยมานังไหมเด้ญมดังเอ้106เตาเอ้ยมาเลยประมวยก่อนเกก่อนยืนเตยจำอุดเออสมโตบองขยมโยนโนบูนเออเลยอ้อยบูนอัดดังอันเนี้ยเลยเฉยย่อเฉินไปอัดดังมวยนามวยไหนมาถอดมวยจันมาต่อกับตอนอ่ะ
โอเคมาตาตามาเคตาละบ้าขี้มีดอกเครื่องจ่อยมาเอ้ยมือเล็กดอกมาเล็กดอกนะเล็กดอกบ้านนี้เล็กดอกจังไงเออเล็กดอกมาอันนี้อันนี้เล็กมุ้ยยังไงมือเล็กมุ้ยบ้าเอฟเล็กไปหายกับหลายบ้องมาปีเดียวจะลาดิปีเดียวจะลาโน่ผมไปเนื้อสะอาดเต็มดอกแล้วมือเล็กดอกมุ้ยนะเล็กดอกจ่อยมาเนี่ยเล็กดอกอ่ะเล็กดอกบ้านเล็กดอกเออยอนนนใบมุ้ยตาตาวิวบองบาสเซ็ตช่วยดักดักหมดเด้ดักไอ้ทำเถอะบองดักหมดเด้ดักเลยไอ้ทำเถอะดักเลยมวยผมมวยยังมาดีก่อนนนใบมาตาวิวบานมวยเลยมวยเอานะบอกมาตาวิวบ้าตีปีดังดังบองเหมือนบองไอ้เจ้าท่าละบ้าบองอ่ะตันวงเฮห้องมาปีโน่ผมใบมาเลยผมมวยบอกคิวบ้าประตูมาเตี้ยบองไอ้แกโอเคสุดที่เล็กใบว่าเล็กใบตาไว้มาให้ต่อมาเล็กบองจันเล็กบุญปัวโกนะปัวโกนบองปัวโกนเล็กบุญมาให้ต่อมาเล็กแปมโอ้สกวิสกวิซ่ามาเล็กแปมให้ซีซีโอปัวขมายอาดักมาเอาซีซีโอมาเล็กผมมาปีบุญผมมวยผมเปอร์มาต่อมาพีรุ่งเพียรุ่มบ้ายกขมายได้ขมายได้จ้ะประตูมาเตี้ยแม่สกเลียบโกลโอเคบ้าตัวแม่สกเลียบเฮ้ยบ้าใส่โอ้ได้มาไกลวันหน้าวันหน้าบ้าไอ้วันหน้าโย่หมอยแผลนั่นโอเคใส่โอ้โย่เกมจอหน้าตรอบโอเคบ้าจันหน้าบ้าโอ้ถมจันหน้าโอ้เฉินนะเฉินนะบ้าយើងខ្ញុំសង្ខេបមកវិញខ្ញុំនិយាយធំអស់ធំអង្គរបាទចន្ទណាជីវអង្គរបាទខ្ញុំអស់ធំហ្នឹងហើយខ្ញុំជាយាមក៏សង្ខេបលេខប៉ុន្តែមិនដឹងថាត្រូវតបានគាត់បានទេគាត់ថាបាទបានធំហ្នឹងបាទបានធំបងនេះហ្នឹងបាទបាទតទៅទៀតបងណាបាទទៅហើយទៅហើយទៅហើយបាទបាទអញ្ចឹងអូរុសស៊ីក៏យកដែរបាទរុសបងរុសនេះក៏យកដែរបាទអរគុណច្រើនបាទពណ៌ត្បៃព្រៃអូចុយមកបាទបងចាន់ណានេះក៏គាត់យកដែរភីរុំនេះក៏យកដែរអូអរគុណច្រើនបាំងលេងនៅតែមានអ្នកទិញទូរស័ព្ទដែរណាថាអត់មានអ្នកលក់ទូរស័ព្ទអត់មានអ្នកទិញគេទិញចុយមកទិញនេះបាទអញ្ចឹងអស់សំបាទតាវីវហើយនឹងបងកោបាទតទៀតកាន់សែលហើយបងកាន់សែលហើយបាទលេខបន្តលេខរៀងមិនមែនអានេះខុនហ៎បាទអញ្ចឹងតទៅបន្តបងទៅបន្តលេខ10អឺសំទូបាទ107បង107 107ខ្ញុំមាន6គ្រឿងមាន6គ្រឿង106ខ្មៅជាហៀជីវអត់បានទេបាទបងនេះក៏អត់ដែរបងហាក់នេះសំទូផងបងមីនីហ្វមមានបាទបងហាននេះអើយមីនីផលលក់ទូថ្លៃលក់ឲ្យម៉ានេះសម្មួយសម្មួយហ្នឹង107 107នេះគឺ style low one មកមានតែ6គ្រឿងទេប៉ុន្តែនេះស្អាតស្អាតបងណាស្អាតស្អាតលក់ឲ្យចាក់ដងចាក់អឺខ្ទេចអស់ហើយអាខុនអើ XS Max អញលាយហ្មងអាបាទកប៉ិតម្ដងជ្រុងបាទហើយចុយម៉ែបាទមក7បង7មាន7បាទ7បាទទៅឲ្យបងបាទបាន105អត់បាទ XM Max 256 Go ក៏មានដែរបងអើយ107ចុយម៉ែជ្រុះបាយទូរស័ព្ទអត់មើលមានមួយទៀតដល់មិញជ្រុះម្ដងទៀតបាទ107បងបាទ107 107តម្លៃល្អបាទ107មានមួយទៀតឲ្យមើលមានអត់មាន7ដែរបាទ107មក107ទៅហើយ107លក់ឲ្យធូរថ្លៃទេបាទ107បើបងយកលក់ឲ្យតែ20មក28ដុល្លារទេ28ដុល្លារ SK តកែវបាទមានដំណាំទៀតអត់មើលអស់វា6ដុល្លារមើលក្រុមឃើញបាទតោះបាទមានតែ6ទេបង107យក1អូខេអរគុណបងបាទមក1ឯងបាន1ឯងនៅសល់5ទៀតមក28ដុល្លារមកអេវាយូរលាក់ច្រើនណាស់107លីប្រាក់2
bà nó sao bay đam tiết nó sao bay đam tiết mà bay đam tiết mà rồi bầm pơ bầm rồi pơ sóc liêng ok mạ liếp cứ do môi đá nôn bẫy mạ liếp do xây nhưng do nôn bẫy nè xin đa năng còn đi ra ở tên đắng đi chẳng mơ sân chẳng kia tẹo tông tư bà chẳng nó sao pi bông nó sao pi bà xong xong sọc liếp bà sọc liếp bà ô bằng so cho mua chứ nó sao là mua cho tê bà sao là mua thế mà pay bằng bầy bà nó sao là mặt đào không tê ô ô con thầm chú su su bà ban tự tu hai pù ôi mày bị chết ơi mày bị chết tầm tầm châu mơ bà ơi chim rồi bà là bong nhiệt man đi bong xây nè ơi màu cha mà style low one mà style low one nè lụa đai rồi bà nạp pa đi cả nè lụa đai bà buôn ly Cambodia đi cả nè lụa đai rồi bà ở con chan tơ bẩn to bà tơ bẩn to mà bà chăng rồi bà ở đây bong ở hai bà chăng nhom đạn nốt fi môi chún bà nốt FI bong nhóm miền nốt FI muối bà tầm lại lo tam đâu bà nốt FI bong nan trời ca bà đặt lên mà đơn ít xa lo đây nè bây giờ đồng chạy lẹ đi là nốt FI bong tầm lại lo bà phải đo chun mong bị xe bà nốt FI mà rồi ọt đặt xe bong tầm xe là nốt FI các bạn đứa còn xe ta tầm lại các bạn này bà xe là nốt FI đặt lên bà ôi xe nịch ơi xe tôi chật thoai ọt bàn đi bà nốt FI bong bà nốt FI nhóm lụa ai ta mà rồi bà sai sao bị lên bàn tay lo không bà chờ lắm đây sẽ thay bà đây bà lụa mỗi sai phải em lấy lụa mỗi sai ba mà rồi sai chun đi bà nè nốt FI nhóm miên mà kriêng mà nhóm miên mà kriêng bà bàn mơ hai xe hai tê bong ở khôn chan ở đây tê ở bàn chui xe ba sửa vén mà rồi phải bày ăn miên tê nốt đọc ăn miên tê bong phải e có ai e sửa vén có ai bà lay long tích tí ơi bà nốt FI lưu ai ta mà rồi sai sắp đà là thế bà bỏ bà nhập lắm bà ở trái lên bằng to bà nốt FI mà rồi sai bỏ bà anh chân cái nhóm miên là nốt Trinio Kim Sun bóng đại chân ạc mà nè bóng dân xô mà xa tiết bóng đại tha đầm lấy bóng vô hay lấy tù xa bóng màn màn bóng đại chân nhóm mặt chung đi bóng á bà to lấy riêng bằng to ní cứ bà miên pi riêng thế nốt FI bà tầm lái sai bằng buồn chơi sai bằng buồn mãi chứ mình sai bằng buồn á tầm lái dễ kết sai bằng buồn nè mà lên bằng to bà nốt xin nio bà nhầm đạn nio chẳng vô lấy bà lụa tà xem sắp bằng bấy rồi là miên pi cái đường bà nốt FP ok bà anh đợi lơ quạt ấy bà anh đợi lơ mà li mà lai bà chẳng em đã nghe ông lấy sao ấy bà chẳng nốt F nốt Trinio mà nốt Trinio không miên tay bà không miên tay Sam sắp bằng bảy cái đường ơ Sam sắp bảy không miên là Sam sắp bằng bảy giờ lá thế bà ôn mây ôi ô con ôn mây bạn chui xe phèm cổ đốc bà bất kỳ miên này mà nâng nốt bằng buôn iPhone bằng bảy cơ miên này iPhone bằng bảy và bông vô thằng anh đi lụa ai thu thế không cho iPhone bảy quạt máy sọt bà nốt Trinio vô ok Kim song lệnh kim ok nó xin yêu bạn pin nha ơi ơi nè ơi nó xin yêu bà ham đã điên bà chẳng lấy bẩn to bà ú mẹ tay nà này pi khướng luôn thao mà nhớ tầng phẩm mũi khướng nó phải ăn mũi khướng mà nhóm miên luna thu bằng nhóm miên luna thu nè nhóm miên luna thu pi cái đường nhóm lụa ai thu lại để bà nốt ấy cái năng nốt nio kì ơi bong đánh thay có ăn chứ game ấy bong thấy nè chan sầm nang nè ơi ở chơi đánh thay bong nè mà tay ai bong note fi xfi ha và mui do thằng anh đi tập và mui rồi sam này và mui đôi sam ba và mui rồi sam mà iphone xe và mui rồi sam đã lên và mui rồi sam thằng mày pi ha và mui và sẽ tầm nó bà kho cho mỗi xe đằng bàn bà nà cái thọt mỗi xe này bà mò lại lo bò nốt à sẽ làm nốt iPhone xe
256 ba mang cà chun bông ở mang cà rét ấy lụa lụa chun đấy ba lụa ai trâm tay ba tầm lại tài bẩm môi rồi sang đây pi ha bẩm môi của mọi thả ban là dây dưỡng iPhone ba to iPad Air 2 XM Max vô màn chi XM Max bởi vô 64 không bẩm ba rồi ba miên bọc mày ba sân thì vô pi ha bẩm môi bẩm ba rồi sang miên bẩm ba rồi ha ở con chan mảnh bong năng là tục anh nhau mùi na ư mùi na đắng đấy với chào mơ sân chào mơ dân bơ mía ai bẩm buôn lơ hẳn linh hả e thu bờ bong vô mà rồi học pram ba lấy cái nhóm miên luna thu pi kêu đường bà miên lo mình lo tầm lại lúa ao đôi cái nia bong vô mình không mà đang thấy thu lại ba mà rồi pram đằng nào này chứ mọi phe em hả ok e thu pi mà rồi học pram bong vô mà đã lấy ba pro mac cái gọi được cái pro mac pi ha bỏ môi bong pi chúng tôi vô bỏ mang chi học buôn mà quan bay đây chieng xe pram group hai bà học con chan ipad air thu miên là con giờ air thu dương lớn mỗi học phải em mà đây học pram bong mà đây học pram đây lớn không ba tại ipad đây giờ tục lơ bong tục khóm này like mày lên thế này ba to mà ta lại lọ bong Luna thu nhóm miền đập pia bong ơi ba tao ơi mà lại lại đây ba ma pi ni bong ta lại lọ bờ bong vô ba cái nhóm đo chun pì xe ba cái nhóm lụa pì xe tam đó mà rồi học pram đấy bong ta lại lọ bà e thu học số 4 chi wifi very good ok học số 4 chi bà ngày nay miên chi sửa vén mà miên rồi học tiêu ổn phần này bò toàn miên đấy mà lấy tranh này đi sân bà mà tầm lại là sam ram đấy iPhone sửa vén ăn miên đấy bong sông tô bà ở con chan sửa vén plus sam pi luôn tập pi đôi pet ram đấy sam sửa ram là làm miên pi cái đường luna thu bà nhập là luna thu bà rồi nhập phần tay tờ hai nó để phi mấy ram buôn học buôn bong iPhone 5 ăn miên đấy Pro Max P2 của mỗi mà con bay đôi xem pram mà tự hơi dùng A plus bay đôi cao sắp pram đó là iPhone phẩm bay plus học số 4 chi bay cao phèm xem pram mình là vô xem pram mình là vô mỗi ấy là miếng này là mình mỗi bên á Luna thu nha đã đôi nha xong pro nha còn đang thử và con ok nơi sao mua tiết bà nơi sao mua tiết nha đạn lấy Luna thu bà ban tập pin nha đi ba chồng bơi rồi chiết mũi tiết tơ ba o hơi nè ba tha thấm bơi rồi chiết cho chăm mơ cu ơi nè na nè này ba chăng bằng to ba khi nhau miên bay cái đường điện hơi và buôn cái đường cầm to na cầm to anh luôn cái ba mày mỏi ma khốn nè đây ni mỏi xe nhỉ ni mỏi ba lấy mỏi bay à mỏi bay ni cứ e phải em pi pon đập phải em ê pram đập pram khi ông miên đập buôn cái đường đi bà iPad vô anh sạc đà con lấy sạc đà mới này mà bỏ chụp cắt mũi dẫn đập phèm pi bầm bảy ok bật lên nhé con đi hai chặt to đây nè ba tầm lấy nhầm lụa pi rồi sam sắp được làm bài mơ lấy nhầm lụa thau bền tên mà lấy long khan vô bà bong đi ra bong vô ớt bà nôn ơi mẹ ớt chlai đi bong anh đạn chăng mạch ban phụ cái nhóm thò tay nhóm để chlai bong anh ấy tiết tạ ban cái tha ban cái mình nông lệch nông ghê nâng ấy bà anh chăng để chia sai bong phong nốt bằng bấy mình đã đọc tê bà bong đã toàn kế bàn bà bong đã toàn kế nhóm đang tha ban trong khăn nhóm mơ dân nhóm mặt ai khang khẩm bân tư mơ hai mà sai vẻ bằng ấy đi chăm mơ ngay đọc bay cái tẹo tông tới hai lấy tù sắp không bị nâng công tiện tương lấy tập pi sai xôn phai vào mũi sai phải ăn tập pi xôn chất vào mũi kể đây vào muốn vào bảy bảy đồng không bị lấy nâng bảy tê ba tờ gây bông mà anh đi vô ớt ba tầm lấy lưu ai tay mà rồi học tập ra là tê iPad Air ba lấy nhóm miên tập pi sai đấy bông đó này bông là lái mà nhé nháy anh
bà ta ơi bỏ đi lấy riêng tí mà đói bằng vay nhưng mình đã buôn cái đường đi bà mình đã buôn ra không mấy mảnh nhảy ở thức anh bán bà chẳng miên tại buôn cương thế bóng nát bà mà rơi bằng vầy mini phô lưu ọt bà thế bóng mini phô pi đôi mà phây bà bóng chẳng bán cái đẹp ASAN pi đôi mà phây đã lên bà mà rơi mà phây bảy chi phở sim bà lấy riêng ti mà rơi mấy mỗi mắn mỗi ba mỗi bảy bóng mỗi bảy bà mỗi bảy lưu ai ta thu lại thế bóng thu lại bà iPad Air bà ok cho mua cho thấy bà iPad Air ôi lấy tù sạp bóng chẳng xe xót mái mưa dưới nè sống tôm mẹ nào chết mai tại vì bổm bạ mơ bổm buôn bay bổm buôn bay bổm ba bổm bay ok ở con chân nè e o hai ba đây o hai ba chân lấy bản to bằng na cứ prop hết kể hai tha e pram pi pon tập pram tai cái nhom miên tai buôn kêu chun tê xuống đây bong lai là ni chui xe ban pram ôn mà miên sắt lên châu nóng nâng bà to pram bà tầm lai lu oi ta sai sắp bầm phơ là đi mà rơi pram bay e pram bì bòn tập pram mà sai sắp bầm phơ là xong tục sai bầm phơ iPad mini miên mini phô bong sim môi tê bong na bà sim môi x học buôn mà buôn rơi cao sắp đà la x buôn rơi cao đi bà x buôn rơi cao đã lên bò so pram rơi pram cho tiền đấy âm si hận miên tê pro hận miên tê s đập lơ hận miên này của mọi bạn ăn comment ba nâng hai hay nâng prop hết sách ếch ở hai bóng á ba iPad mình là pi xí tế xe mẹc bò xo ơi xe pi ha và môi ở sang đã lấy em bấy đâm bấy miên mà rơi mà phay pram e phẩm bấy ăn miên tế iPad mini vô phẹp hai pi đôi mà phay e phẩm mũi lơ ăn miên tế e chất chấp ăn miên tế e đập lơ ăn miên tế phẩm bấy lơ buôn rơi cây ba iPhone 5 s ở miền thế ai nâng pro mac pi ha và mỗi mà còn bây giờ sáng nâng ipad pro và muốn chân pram ở miền thế nhóm ăn comment lang to lớn á tịch thấy xua chơi snap phong bong snap phong 200 tha kê ở chơi ba chúng ta comment block ai bong đã xì phơi nhưng mưa khơi đi còn miền này ở hai mà đợi bằng bay chụp đã ở trâm hiền nhọ ai hiền project bà thẩm quan đang đế à xong tốt kìm bà chân o con chan bà buôn kêu ở linh bà ta ơi bỏ bà chân lấy bàn to lấy bàn to lấy bàn to lấy bàn to hơn lấy bàn to ok rồi buôn rồi buôn đi cứ miên bập hết bà em bập lại em phải ăn A bấm bơ pi po an tập mày mơ mơ mày mà nam đi A bấm bơ pi po an tập bấm mũi khi nhom miên tai buôn tới pram kêu đi buôn tới pram kêu A bấm bơ tập bấm mũi bon an tre ca đã lên ba hai iPhone về nan miên tai xe rồi hai iPhone ba mỗi bấm bảy cho mũi men bon à sòng nắng có like ở men comment có on như kia mà khởi cái là hot bon internet như thế ba mà rồi pram bay ba mà rồi bấm bảy bọn ấy bật tranh chạ tranh dân hay chạm châu bình xuống lươn miên pram kêu mà này miên pram kêu ê bẩm pa đập bẩm môi miên pram kêu mà miên pram kêu vô môi ư nắng vô ấy toàn nạ lấy phong ón toàn nạ lấy không hôm nay ta ta tinh tật bong tinh hay chạm tinh tật chạm muối ở đây cá ba to mà đôi buồn trời mà mịch mịch của kia hiện lẹ đi rồi buôn bom rồi buôn từ lại lo anh cứ đem bay đập vào mũi chi em pa đập vào mũi cái răng lo mà anh ta này đang khăn ở xa đây tu pa tịch tịch ta đầm lại lo tế bòn khi nhom lụa đi lụa clear stock chào đế ba ơi tàu ơi phần mi từ hai mà rồi bầm buôn bà xong mơ bị kháng mục ok chạm tịch ba ni cứ bị kháng mục bà ê bẩm pơ pi po an đập làm mùi đo chun tay bà ten tàu hai đo chun tay chất sấp đờ la đây bọn chất sấp đờ la ê bẩm pơ đập làm mùi bà chất sấp đờ la chun vi vô an miên tê bà luôn là na bà pu miên on ở đằng đấy chi phai miên chi phai bây giờ ta ha sao bị thế đã lệch máu
bà nhóm miên mà đam ờ anh miên trong hôn đi bò mà mò to từ hai vũ lẹ từ hai bà em bơ la bà môi chất ta bìa đi miên tài pram cương đi em bơ la bà môi pram cương chất ta la bà mạnh sẽ vác sau thở ơi bò iPad 2 mạnh tầm lại mà rồi học học sợ buôn chi wifi bà anh ấy em bơ la bà môi miên pram cương mà dốc môi sọc sọc không ok bà dốc pim rồi buôn po so chu chu ok to mà tiết nó so bay tiết bông so mui khmai mui chẳng ná so mui khmai mui ta coi nó so pi tiết so thi bà li li lập khmai ok khmai em bơ ok bà ở hai chân ở thầm na bà bằng nai li li hay năng so thi bà so thi mui li li mui năng tục na mui bà chăng ở hai bà nè bà chăng ta gửi đầm lại nick nhóm đo chu là bị xe tại hai ba bong phôn nhóm bị chạy chu mình tách xong ra bong phôn này mơ ca đánh khai ní bong phôn ai tinh ban miền sắt tinh ban nơi bây giờ bong phôn miền lấy bà bong phôn nào miền lấy bong phôn bậc cai bậc nhóm nhóm mà lụa ai thế nè bà xong khăn nhóm tây can nè đã lấy bà nhóm tây can nè đã lấy lượng sao phôn là khôn là tê cho mai tê lượng bà bởi chân cho sai lên nè bà chân bong phôn chui ở chỗ lâu nè mình mẹ lại lụ đi đánh thay đi bỏ bong nà miên lấy tủ sắp bà miên một đê khi nhóm có tốc cứ khi nhóm có đau chùn tại bọn miên ở bà này chân bong phôn chăm bà chăm crom anh ở đây từng nhà thần nóng kho tư bà nè bà chân tư hơi ở hơi cái chỗ bà hơi bà cái chỗ ở linh hơi bà ở con chân mà bê mong phụ muốn lai miên ọt bọn mong muốn mong bình nà thấy cái bà chẳng ta lấy bằng to nâng đã lấy nà nè bà lấy nhóm đã đi chun mùi nè bà đi chêm bơ bì bòn đọc bà chêm bơ bì bòn đọc bơ hỏi cái lại ơ mà nào hả bà buôn đọc nào ở mưa nè rồi cái lá bòn tầm lại lo bòn đi cứ tầm lại đo chun bong bì xe tay đó cứ bập hết ba một đê hay phải ai bong mượn họp không ba tầm lại lỡ tầm lại ní cứ lụa thu lại đê bong ba cứ lụa ai thu lại đê thu lại mình tên này đó phụ này tên mau ba chê bơ chê xích đập bằng bầy tục nữa ô con trang chê xích đập bầy lại lỡ bong ba tầm lại lỡ mình tên này đó mà tầm lại lỡ ba mà đổi bằng bầy đâm bầy ní cứ lụa ai thu tê bong à lụa ai ta chất sập pi là đấy ba chất tập pi là con này tay mà còn em tay được bên hai chân đừng chất tập pi là chất tập pi là tao ăn màn đám thì đã hai chân phải ăn đám tay ba tay hai bo anh đi tầm lại lo tại chất tập pram là đấy bong lại chóp mong tích ban ọt miên thì ba lỡ sơ miên snap ban hai bà con chân bà chân tay hai bong bà đi chất tập ram là bong này do bà chất pi do bà tự hai ọt con chân bong là chung mô sẽ cái này mà chất pi chê sách pi bong nằm bờ ok thọt bà mô sân bà chi su ní có ọt đá thọt khó thiết anh bà mò bà tới ai bom mà bà kinh vô bà thấy anh à cho tôi hình nhau bà kê ớt vô bong tục ai kinh nhau mùi phong ôi ớt con này bong ơi bà mà sật phai sật phai chứ đấy anh thì thay rồi kìa sật phai thở ơi bà tầm lấy lụa ai tay bà sật phai bà lụa ai thu lại chứ bong lụa ai ta học sập ram là đây sật phai miền pi cái đường bong học tập ram là bà sật phai bà sật phai sony học ram bà chế sách ok vô lại bong ok bà sập em lơ sam pi xe là sập em lơ ná lúa bay ở há sập em lơ nhưng lúa khổm bay ở đám bong bà anh chờ lắm ấy bà anh tin mà rồi mà phay bấy con đó sập em lơ mà rồi mà phay bấy con đó bay ở há đấy bong bà em luôn tập bay ở xa đấy mà rồi mà phay bay rồi bà em plơ
bà anh tính đọc bây giờ hát với thay riêng à xa một tí tiết bà lũ ơi bà anh cho đọc là la hay tham chi ơi bà anh mà đòi em phải bày đọc bây giờ sai đây chẳng lũ bây giờ sai mà đòi em phải bày bà anh xua lũ ơi đây đạ ta lấy ngon còn lấy ai phim bà lũ ơi đọc học tập ra là la đây bông bà chi dù bên ngay môn châu stock hao mạch mà đòi học ở con chan tới hai bà ok tới hai bông vô ớt sạch phai bàn mùi hơi nơi sao mà nẹ tiết bông nơi sao mà nẹ tiết nãy chết bằng thời mà nơi sao mà nẹ tiết bông mà sao mà nẹ tiết ba xin mua xin pi đăng đây bà tới ấy chăng tới ấy bà xuống đi vô ok ba ơi mơ mơ chê em phát hơn chê ê phải ăn lập ní miên này ba ba gặp toàn tên nào bóng ơi bóng hỏa mơ ba không thể mở nát đôi được như dùm sáng ba mà chê phải ăn mở nát đôi được như mà đông phải ăn phải ăn ba sật phai kia cho hai bóng khót một tiết cho ba mơ bóng anh ấy cho miên pram cái lương ốc mà bán đi ngay đi ba cho miên pram cái lương bóng tới hai pram cái lương ngay đi cứ đầm lại lo bà cứ chê pram pi bón ba đập pram chê pram pi bón đập pram sát mẹn tên sát bóng ú sơ mẹ cluster đây bóng xong tục mình sơ cluster đây nè mình bà cao thật sát đi ba bà tay tích tích đi xong khác này cỡng khăn ông sát cái cỡng xong khăn nạn bà nhóm miên đập pram cái lương đấy bò khám ai pi hay nâng po cả chục bảy mà cho miên tập ram cương chun thế chẳng nằm lại lo đem đó bà đã chun mong bị xe mà miên tập ram cương chun thế đạm đông đông mà nay thử luôn cho một bông đông á lương một đông đông mà nay thử đôi kia một đông đông đạm đông á ba tay hai chân à mánh vào đôi má nè ba sợi phai miên đạn tê em bẻ ám đi đôi đạn đã ba mà rồi bầm buôn lấy nhưng đạm mà rồi đạp chun ba mươi đôi đọc cứ chê pram pi pon đọc pram pi ba mươi đôi đọc chê pram đọc pram pi lên đọc coi ơi thụt lại mẹn tên mà thụt lại mẹn tên chê pram đọc pram thụt lại mẹn tên bà chi sẽ chạy chả mơ chui hổ ai bằng miền rực thi ní còn nẹ xe mạnh tên tràn này ọc con chán sật phò miền đi ôn bà chân tay hai vong à chê pram đọc pram lụa tả học sập đà la để chê pram pi pon đọc pram pi học sập đà la bỏ xa xa bong bỏ cả chung sập phim rồi đi bỏ cái máy sập phim vào đó bà nấu bẩm buôn chăm tích nấu bẩm buôn nhóm trái đập kêu nấu bẩm buôn nhóm trái đập kêu sao vậy bà nè nấu bẩm buôn trái đập kêu chăm từ tua bà to mò lươn lại lươn tim mũi bà lươn tim mũi sật phò miên tê chê sinh mánh mén bong nắng ai chê sinh mánh kia vô hơi chăm mơm đang còn ai nà ghế hỏi ghế nấy khăn tù đã lụa sấy ba mỏi đập bong mỏi đập môi con ấy bỏ cho bỏ đi xin mời ba mỏi đập môi bỏ đang đá bong lại mà chỉ xây ở khe nhẹp mà đã lấy đánh lại iPhone phong tờ ơi iPhone tờ tờ mà ăn môi à ba mỏ lấy đã iPhone đó không ai ở bờ mía khăn ba chế xây bong chế xây mà chế sách mà đòi mua mà đòi đáp bông mà đòi đáp mua ai nơi sao buôn tiết bà mua ai sao buôn bà nơi sao buôn tiết bà mà đòi đáp bông mà đòi đáp sát bông sát ta không có bị tê chế sách pi bòn bà chế sách pi bòn là đáp pram pi miền đáp pram đế miền pram đế là do mua sao buôn bà mà toàn mắc cứ iPhone bầm bầy cho iPhone bầy anh cho nai mày đi iPhone 7 lấy riêng tim rồi đọc mùi sát tan vào nó iPhone 7 đi đôi chứ Oster mà màn ấy cứ tập tua mà là xếp lo tầm đó mà tập tua tha tầm lấy cứ tập tua ba mà đợi rồi ở miền cái tha thu thay lại đi có thay lại đây bằng nhóm tình yêu chung là lo à xếp mà ông tập lại đi bạn tình yêu chung là bong bóng là xếp bạn tình yêu chung mà tầm lấy cứ thu thay lại hai tình ấy miền con tập hiếp lo mà nó miền thằng học buôn miền thằng pi ha và mùi chẳng học buôn miền bay cái đường mà học buôn miền bay kêu năng pi ha bẩm bay miền bay kêu chồng pua mà tập hết iPhone bẩm bay nè iPhone bẩm bay lấy ban mà này mình vô mà này say ghế sờ bàn plus pi ha bán này nãy không à trời mày chọc vào đâu
บ้าโอ้ยชบอ้ายวิเคราะห์แต่เพียบปุ้นนะก็ไม่คอมาเตี้ยแต่เพียบก้อนเตี้ยบ้าอ่ะคนไหนตึกแผบที่อากาศเลยก็ไม้คอมาเตี้ยบ้าเตยผัวจอบว่าไดเวิร์ดคอตึกมึงเนี่ยบ้าจังมาแต่ปีเนี้ยดิเรื่องที่คนไหนก็คอมาเตี้ยแล้วหรือว่าแรงการไปเลยบ้าต่อเลยเลยเรียงตีบันต่อบ้องเลยเรียงบันต่อคือเลยเรียงมาโดยดับมวยมาโดยดับมวยนี่คือยังเมียนแต่ผมมวยเครื่องได้หายหกสับบุญใบเครื่องปีห้าผมมวยใบเครื่องบ้าไอโฟนผมใบ64G นั่ง256G บ่า64 256ตําไหลล้อสําหรับบองๆថ្ងៃนี้บ่าตําไหลล้อតែម្ដងอคนไหนก็บัดไซแลนด์หมอ111จ้อย111យកบ้านไหนตอนដាក់ตําไหลផងបងบ่าตําไหลล้อជូនធានាมันឲ្យខុសទេបងធានាជូនទាំងហាងជ័យនិងតําไหลก็ปงอ่ะกึดท่าดะตำไลหมานจูเนี่ยบ่ามาเลยខ្ញុំអស់ហើយខ្ញុំអស់ខ្យល់ហើយខ្ញុំដាក់ឲ្យអស់មែនតែនហ្មងបាទគឺលេងគិតទៀតហើយដល់តម្លៃនេះគឺល្អមែនតែនបងអើយមិននឹកថាបងបានតម្លៃនេះទេហើយខ្លួនឯងក៏មិននឹកថាតម្លៃនេះមានដាក់ដែរជ្រុលហើយបងតម្លៃដាក់ជ្រុលហើយបាទ270ដុល្លារទេ iPhone 8 270ទេបង iPhone 8 270ទេហើយមើលឈរមើលយ៉ាត់គេខមកបាទខមកចុចបិទមកចុចបិទអាកន្លែងនេះបាទ iPhone 8 111បងបាទលក់ឲ្យតែ256លក់ឲ្យតែ300ទេ64លក់ឲ្យតែ270ទេយកមួយយក2នាក់អូខេមិនឃើញគេយកមួយដែរ2នាក់អើយ iPhone 8ហ្នឹងមែនលេងសោយទេបើមីបាទមកមកមកមកមកមកមកមក iPhone 8ណាបងណាខ្ញុំមាន3គ្រឿងជូន256G 300ដុល្លារបាទអានឹងប្រភេទ 64G 64G លក់ឲ្យតែ270ទេបាទអញ្ចឹងបើសិនជាអត់256យក64បើអត់64យក256មិនជាថ្មីទេសំខាន់ឲ្យតែបានឲ្យតែបានតម្លៃល្អហើយតានាជូនតានាជូនត្រឹមតែ 64G 270និង256 320អឺ300ដុល្លារបើសិនអត់មានជួចជុលអេក្រង់អត់មានដូស្កេនដាថ្មស៊ីនម៉ាស៊ីនស៊ីនបើមើលតែយកទៅជួចជុលក៏កូនលុយពេញវិញតានីឲ្យបងអត់មានទេកាមេរ៉ាខចេញចូលច្បាស់ស្កេនដៃស្កេនជើងស្កេនមុខអីតាមទៅបាទតម្លៃល្អទេត្រឹមតែបាទ600អាសំដោបាទ64 270 256 300ដុល្លារបាទតោះតទៀតបាទថតសិនគេដូចជាយកអស់ហើយតាមមើលខមមិនមិញដូចជាអស់តែម្ដង6គ្រឿងខ្ទេច iPhone 7អត់មានមកបើមានដាក់តាមពីខមមិនមុនបាទបើមានខ្ញុំដាក់តាមពី comment មុនមកអូយបងអើយមិញធំនេះបាទបងនៅ BMC នេះក៏យកដែរ BMC ណាចេះបង BMC ដូចនៅប្រទីមានជ័យហ៎ comment វាអត់ load ទេហ្នឹងបាទចាំតិចបាទនឹង256និចក៏យកដែរអរគុណចាននិចដែលបានជួយシェアបាទអរគុណចាននិចណាបានជួយシェアចានបាទអញ្ចឹងទៅលេខបន្ត25មានបាទតអើខ្ញុំមាននេះមាន5គ្រឿងខ្ញុំមានអា A7 15 5គ្រឿង iPhone X ដាក់ខាតចុយមកលើអត់ទេiPhone X បើយកតម្លៃធូរទេបង400ជាងឯង407 408វាយអត់ទោះបាទប្រភេទ model A7 2015 A7 15នេះមាញ់តែតិចបាទ112ខ្ញុំមានតែ5គ្រឿងជូនទេបាទ112បាទមានតែ5គ្រឿងជូនទេបង112បាទបងប្អូនស្ដាប់ឲ្យតាន់112 A7 15បាទបងថ្ងៃនេះដូចជាសម្បត្តិ
สบายจัดเรื่องไล่ลงบ้องสบายจัดเรื่องไล่ลงบ่าบ้องอ้อมประหยัดเกย์คอเตอร์คอปีเล็กโจนจัดผมมวยเกรย์ผมบ้วนผมใบใบดองกรมหุ่นในเกย์ไม่ติดบัดเจ้าเลยโซนไปผมมวยสายพรำดับปีดับปีคอปีเล็กนั่งบัดเจ้าเกย์ไอเวลุยก็เหมือนซอเวลุยแต่เล็กปีนั่งมาในบ้องเวลุยแต่เล็กโจนจัดผมมวยเกรย์ผมบ้วนผมใบใบดองเล็กนั่งคอปีเล็กนั่งกรมตาบ่าโซนไปปรำมวยสายปรำดับปีดับปีข้อเลยนั่งกงตะข้อเลยนั่งกงตะเป็นยัดเหมือนเดิมแต่เนี่ยเลยดับปีนั่งมาบ้านเลยหายพญาหายกงหายเลยก็เลยเก๋เซนโจปลอบซาเซนโจปลอบซาเพกมาอย่างเต็มเบาอัดมาเลยบ่เก๋เบาบ่อัดมาเลยหายจังหายหายก็พญาลอยบ่โจมือปลอบซามืออ่ะคืนนี่ข้อปีเพลงยอมกลัวไอ้โจมือคืนนี่บองโอนในตามบรรดาแค่ติงตามบรรดาแค่บองโอนปัญญาดักโจน้องบอฟซาคอมันติดดักโจบอฟซาบองเช็คมือบอฟซาจอมยัยอันนั้นยัยยัยเด้อแต่เนี้ยแต่น้องเนี้ยคือแบบปั้นนั่งไอ้บ่าบ่าบองบานตรมตรมือบ่าเสียแต่อดมินลอยเตอออกคนจะมาสมตัวพองบองลูนาทูสมตัวบองพองอดไอเตอควันเนี้ยโยเตอโอนได้บ่บานแผลมนก็อ๋อได้บ่าน้องช่วยเสียให้ให้บ่าช่วยที่สกินวีดอกไอ้ปรามพองมาเมียนไอ้เกรียโอเคตาแต่ไว้บ่ละเสียมันเสียเสียมเสียแล้วบ่าเลยเรียงมันต่อคนผมสก็ตด่านนี้โจให้บัดบัดสก็ตนี่เนี่ยบ่าเนี่ยเนี่ยเต็มบ่าตะเล่มันต่อบ้องเล่มันต่อมาบ่าเล่มันต่อจังខ្ញុំទៅយ៉ាបាទអី5ដល់5មកអូខេបាទជួយស្អែកអូខេអូខេមិនណាណៃទេអើយស្អែកលវលយ៉ាងងប់ដាលេងមិនដឹងអីមិនដឹងបាទលេខ5មកមាន5គ្រឿង112 A715 ទៅហេះ112 A715 មកចាំតិច A715 ជួយទិញផងតម្លៃល្អមែនទេម៉ា A715 មក112តម្លៃធូរថ្លៃទេបងប្រអើយជួយទិញទៅមិនខុសទេបងណាបាទអរគុណច្រើនមក iPhone 5 25អូនឯងបរិយអើយមានអរពីណាអូនដាក់លេខមួយមកចាំបងតាក់តងទៅបាទមក55ដុល្លារទេបាទ55ដុល្លារ A715 A715 បងតិចតិចតួប៉ុន្តែអេក្រង់ស៊ីនសបកស៊ីន A715 55ដុល្លារ RAM 216បាទបងស្អែកជួយយក skin V10 ឲ្យបងអូយបងឯងតបងឯងតផងម្ដងទៀតឈប់លក់ហើយអាណាអង្គុយអានខមមិនងាយលោបងអើយណាត់ខ្ញុំបងខ្ញុំស្រែកតាំងហ៊ានផឹកទឹកផងបាទមក2នាក់អូខេបងទុំអូខេបាទ2នាក់អូខេ3នាក់ទាំង iPhone 5បាទតោះទៀតបាទឲ្យដល់បងរំលួឲ្យមកអូខេបាទបងជួយអើមិនយកមកឲ្យបណ្ដោយតោះបង3នាក់ហើយបងតែខ្ញុំយកឲ្យយកឲ្យបងមកឯងនៅតែដល់កបាទអរគុណបាទតើឯងបងមកតើឯងបងតើឯងបាទគាត់ផ្ញើលេខកូដវាលុយចូលឆាតគាត់នឹងយល់យកនៅបាទអូខេអរគុណចាស់បងដែលបានជួយណែនាំបងប្អូនយើងបាទបងប្អូនមើលវាលុយតាមឆាតបងណាកុំវាលុយហៅលេខកូដបាទខុសពី086645 1212ខុសពី076ក្រេ93ដងមិនបាច់ហៅលេខកូដទេបាទពីព្រោះ model ផ្សេងផ្សេងហ្នឹងគឺអត់ទេវាតែទៅជេម៉ែវាហ្មងបាញ់និយាយច្រើននេះបាទតម្លៃតែ55ដុល្លារទេបាទអញ្ចឹង112 3នាក់ហើយបាទអញ្ចឹង1មិញ1 2បាទ3ហើយ1យកសអ1យកខ្មៅបាទ2ហើយសអ2ខ្មៅ1 3នាក់នៅសល់2ដើមទៀតសល់តែ2ទៀតទេសល់តែ2បាទខ្ញុំយក1 gaming ដាក់លេខលឿនសល់តែ2ទៀតទេ55សល់2នាក់អូខេ
លើកទី2ហើយ55បាឡៃឡងចាស់ចាស់ជូនប្រម៉ូសិនឆ្នាំថ្មីឱកាសថ្មីតម្លៃល្អលើកទី2ហើយបាទអញ្ចឹងលើកទី3ឲ្យបង55ដុល្លារនេះបាទ55ដុល្លារលើកទី3បាទអរគុណចានបានតែ2ទេ3ទេអានេះអូអានេះក៏បានបាន110នេះដូចជាល្អដែរតែអត់មានអ្នកយក60ដុល្លារណែបងណា60ដុល្លារនេះដូចជាមិនល្អណាជេ5 15មួយចាំគុណបាទអញ្ចឹងអត់មានអ្នកយកនៅសល់តែបាននៅសល់2គ្រឿងជូនបាទសល់2គ្រឿងជូនបាទអូខេបងអរគុណចានបាទតោះអញ្ចឹងទៅទៀតបាទអញ្ចឹងចូលជេ7 2000បាទ16នេះជេ7 16បងតម្លៃលេខរៀងទី113ខ្ញុំដាក់តម្លៃជូនបាទ 5S ទុកឲ្យខ្ញុំមួយអូខេ112យកមួយទៀតអឺបាទមកអូខេអស់ហើយអញ្ចឹងបាទ112គេយកអស់ហើយអស់ហើយបាទបានបងនៅបាទបាទអីបាទភ្នំអាអញ្ចឹងមាន5មាន5គ្រឿងជូនបាទអត់ទេអាហ្នឹងអឺមួយទៀតអញ្ចឹងហ្នឹងឯងយកអា J5 2016បាទ S10 មានទេបាទនេះមាន5គ្រឿងជូនមក113 J7 16 J7 16នេះគឺ 2G 16G ហើយពណ៌គ្រោសុទ្ធសឹងតែស្អាតដូចថ្មីបងមិនធម្មតាទេ100បាទ113បាទ113ឪពុកម៉ែបងប្អូនជួយសាមអ្នកមួយមិនខបំណងទេតម្លៃខ្ញុំមកធានាជូនហាងឆេងអន្តរជាតិតែម្ដងគឺអត់ខុសទេបាទតម្លៃនេះគឺមហាធូរថ្លៃហើយហើយក៏មានការធានាជូនត្រឹមត្រូវបាទសម្រាប់បងប្អូនដែលទិញហើយកុំបារម្ភបាទទីថាធូរថ្លៃអីអត់ធានាអត់ទេបងណាធានាជូនត្រឹមត្រូវបញ្ហាបដូរជូនវិញមិនពេញចិត្តអត់យកមិនពេញចិត្តផ្ញើលុយជូនវិញតម្លៃតែ65ដុល្លារទេ J5 J7 2016មាន5គ្រឿងជូនប្រញាប់បន្តិច V10 សមានមកពីណាអស់ហើយ V10 សសែតជាងរៀលទេអា V10 សមកសុំមើលតិច40ប្រហែលរៀលនេះ48គេយកលីងហើយបាទមកបញ្ញាមកលក់នៅណាអូននៅ City Mall បងបងថាបាទចាន់ថាបាទ iPhone 6នៅសតម្លៃត្រឹមតែ80ដុល្លារទេបើបងយកប្អូនជួយដាក់លេខអឺបងជួយដាក់លេខប្អូនជំនួសឲ្យបងមកម្ដងពីដើមគ្រាន់តែបាទគ្រាន់តែទុកប្រើ65ដុល្លារបង65ដុល្លារទេបាទតោះមានតែបាទមានតែ5គ្រឿងទេបាទអត់មានអ្នកយកទេបាទស៊ូអត់តបបាទសុំទោសបងអត់បានតបទេបាទរវល់ប្រម៉ូសិនអានេះហើយអត់បានទេម៉ាក់ខ្លះអត់មានក៏អត់បានឆ្លើយមកបងទៅនៅ10ផ្លើអីក៏សួរខ្ញុំមានឆ្លើយណាវាអត់មានបាទនៅ10ផ្លើអត់មានទេបងបើមានតែ750ទេប្រអប់បាទបាទប្រូការយកមួយអូខេដាក់អញ្ចឹងអត់ត្រូវទេអូនដាក់ឲ្យសួរបួរប្រូការដាក់លេខ113ឬក៏ J6 1665មិនបានបាទទៅឲ្យបងនៅសល់បាទមកលេខ114 J5 2016បាទបង្ហាញស្វែងផ្លើម្ដងទៅបាទអូចាំបានស្វែងផ្លើអឺស្វែងផ្លើនំមានណាបាទស្វែងផ្លើចាំតិចអឺស្វែងផ្លើបើបងយកដូចខ្ញុំជំរាបបងអញ្ចឹងបាទតម្លៃ200អឺ90អឺ285និង330អឺ295 330សំទោស295 330 128G បាទមុនលក់340បើបងមានគ្រឿង330អត់គ្រឿង330មានគ្រឿង340បាទសិចផ្លឹះអត់មានទេបងសិចផ្លឹះគេយកអស់ហើយជីសិចមានអត់បាទជីសិចមានចាំតិចបាទឥឡូវមកអញ្ចឹងខ្ញុំមានតែ5គ្រឿងជូនទេ114បាទ114នេះមហាធូរថ្លៃហើយបាទ114នេះធូរថ្លៃមែនតើបាទ114 114 J5 2016បងអូ my godតម្លៃល្អមែនតើបងតម្លៃវាមួយអា J7 មិនខុសតែ10ដុល្លារប៉ុន្តែ J7 អត់មានអ្នកទិញអា model 2ហ្នឹងខ្ញុំនិយាយត្រង់លុយគេស្អប់ហ្មត iPhone 6 GX អត់មានទេអេក្រង់បងសំទោសបាទ732 295 Top fan នេះសវណ្ណសំអូនហ្នឹងបាទតថ្លៃដំបូងឲ្យ350តចុងក្រោយឲ្យ250ហីអីក៏ចេះម៉េះតឲ្យ350 32ឯណាថាមិនបាច់ទេ32លក់ឲ្យ295ម៉ានហើយហើយអា128 340មានគ្រឿងចុយ10វាហើយឲ្យជីធំទៀត
hay là số lúa ăn bảy ha lấy tao ăn một pì ha khó đâu mà đói to lại lần lần ngọt kia bà pì ở cái phèm nọ cái reply tới là giặt đáy ở pì ở cái phèm hay thế nhở khi có reply anh mơ đấy pì đời cái phèm bong sổ văn bà ấy mạnh tinh lên like bật like đó là bong bong lên mơ là to lại thọc thọc chẳng miền đi tinh tụ sắp khai khai bạn miền tụ sắp khâu chút chút là bong anh ấy tình yêu chung lại nô ở đó xí bọc phèm bong thế bong nắp tình yêu chung bong là ồ mình lụa chung bà lụa cứ tình yêu ở tình yêu mà chơi lụa chung HMX mà tất bà ôn vô học tập bốn chi cao ông bẩm bơ rơi để làm thế bẩm môi ở khẻ bà bà vô pi ha bẩm môi ở miền bẩm bơ lời ha bẩm bơ lời xàm tam bò nè bà chui prap sim bẩm an phong ô ở trên sai bò bà bong pro bong bà hai trăm bán tua sơn na xây la chăn hai trăm bán tua sơn na can lai bọc ôn bà ôn lụa tại sim môi tê tại sao ôn lụa lật pha cổ rê tai bờ sim pi cứ bị chạy chun bà bảo sân thì xin pi cứ bị chạy chun này thà bo đang xin pi bo anh ấy ai thơ xin pi ban cứ bị chạy ai tai bờ phía chớn cứ xin mui đi mà phố ôn lụa tai cổ rê đi chân cứ cổ rê cứ bị chớn xin mui bữa nay có ai miên xin pi ban này bà đôi nôn bay nôn buồn bà em bay plus em buồn plus cứ những thơ xin pi ban bà chân mẹ bong cho man xin pi cứ nhom phải là ai thơ xin pi ban bong số là em buồn plus xin pi miên xin pi ót nhom phải bà bà của đấy xin pí từ lại bên này bà phải bong nè bà từ hai bong chân từ lại lọ chun lúa từ hai pram đấy bà hai từ pram là ót vô từ một tiệt ơi bà khi nhom chân đã nô pram buôn chun nè khi nhom đang đã nô pram buôn chun là lời nô pram buôn lời đại khi nhom đi hỡi bà nô pram buôn mà ní cứ bà nô pram buôn là tua tim muối bà lấy riêng tim muối bà lấy riêng tim muối nô pram buôn bà chê pram nâng dọc mùi khương ok ôi bàn mà khương anh ơi chẳng ảnh dạ bông có hai xe một ngày ấy bà đã xa chun ơi mong mong nè xa chun bà bật xa chun oh my god bà ai phẩm buôn bong ai phẩm buôn chung buôn mà chung phẩm buôn mà bong cho lũ ai thu tê đúng chưa chơi mấy đoạn mày chơi chơi nhà hết sao bà ô bong ơi bà hai chị mới tới từ một lần hồi đây thơm mò chừng ngày là thơm mò tiết lịch sạ thơm mò bong ơi chị thế này chu bổng buôn skin sôm miên đọc ăn miên đi chỉ mới chui ở ơi bữa nay bờ bong do cái này nó mới đọc làm đi bà miên sang sạ cả bờ miên skin sôm ơi ở chừng nãy nhà mì ở pì bà nói bong nát tới rồi bà mùi ba mơ ọt hai mơ lại bong là hốt sao ọt con chan bong ba bong bong hên đôi chì ọt con gọt chán mà gọt chui xùm rùa chán mà vì chất con mạng dù ra vì chất ấy nà tất phò ba ọt con chan ta ta cái nhóm đã nôn buồn chút ba nôn buồn đi mơ tới ba miên kriêng tí pi bà nát mà đi po cổ ba nhóm đã phải ám khương sân bờ sân giờ bà hai thì là tập hiệp bong bong gật do chán cứ nhom chấm đạn lên to tiền mà phải phố khai bong bong gật do mình thế mà đọc riêng chẳng nhom đạp sạ phèm khướng sân đó nè ba khẻ bong thời ca mà nô bầm buồn ba ê sụp phi nít đôi chi bong miên chơi cái chi sách on ô chi sách miên đá miên hoàng ngay tại do ai ôn thì do ai mà do làng tích mà anh còn đạp mà prai mà anh prai bà đây lưu tập prai ba chăng khương tí bay hơi nâng khương tí buôn oppo ăn miên tê bong ăn miên tê và nô bẩm buôn phu xét ấy răng em bảy plus ăn miên này oppo xây xin nam mà pay nâng ăn miên tê bong ơi mà anh tính lụa ta cả đấy tê lụa oppo vivo tê mẹ mình lụa tê anh dạy chăng khó tiết gồm hôn mà ở hướng ai nhóm mà cha hàng to nhóm lụa tại cổ đây tê bà bờ sân thì bà bốn nhóm quạt lụa đây bà chân thời ca có món miên nè bóng nè còn là thay nhóm lại ní cứ nhóm ăn miên cam bị thi oppo đấy bà ní cứ lịch pram bà lịch liền liền pram mà nâu bằng bốn bà chân tinh nha tại toàn miên lôi ở đây tê chiêng vầy ôi nôn bốn do mua hết đi mong trời mà nè cái nó hơi toàn đạo không sao thành chân vẫn ngó bà bọn ba mà tao à ba chẳng miên bỏ muối kêu chun
6 គ្រឿង ជូន មក ណា បាទ អញ្ចឹង សម្រាប់ នៅ 9 ដែល លើ ដៃ ខ្ញុំ នេះ បង ប្អូន អើយ ដូច ថ្មី ថ្មី ទាំង អស់ សឹង តែ ក្រេត A ទៅ ហើយ អញ្ចឹង ខ្ញុំ មាន តែ នៅ 9 លេខ រៀង ទី 300 មិន 114 ខ្ញុំ ដាក់ លេខ រៀង ទី 115 អរគុណ ចា 115 អេក្រង M8 Plus អត់ មាន ទេ បង អត់ មាន ទេ 145 នៅ Royal បាទ បាទ បង ទៅ ដល់ កន្លែង បាន អត់ អើ បង អើយ មក ដល់ កន្លែង កាន់ តែ ល្អ កាន់ លេខ ទូរស័ព្ទ មក ផង បង បើក ដូច វិញ អញ្ចឹង បង អត់ មាន ជីសិច ចាំ ទុក ឲ្យ ខ្ញុំ មួយ ផង ដាក់ លេខ មក អូន ខ្ញុំ រៀបចំ តម្លៃ ល្អ នេះ គឺ លេខ រៀង 115 បាទ 115 នេះ ខ្ញុំ ផ្ដល់ ជូន បង ពិសេស តែ ម្ដង មក លក់ ឲ្យ តាម បាទ ធូរ ថ្លៃ មែន តែន បាទ ខ្ញុំ មាន តែ 6 គ្រឿង ទេ បង បាទ មាន ខ្មៅ មាន អី ដែរ បាទ បើសិន ជា ត្រូវ ការ មាន បាទ មាន ខ្មៅ មាន គ្រូ មាន ស្វាយ បង តម្លៃ ល្អ 115 មិញ គេ យក 1 ហើយ ណា នៅ 9 ឥឡូវ ថ្ងៃ នេះ បាទ ខ្ញុំ មាន តែ 6 គ្រឿង ជូន ទេ បាទ បាទ ផ្ដល់ ជូន ត្រឹម តែ $325 ដុល្លារ ទេ នៅ 9 នៅ 9 បង RAM 6 128 GB បាទ មក ខ្ញុំ ឲ្យ មើល ទួ បាទ ទួ ដូច ជា អត់ កប៉ិត ទេ បង បើ យើង និយាយ ថា កប៉ិត ដូច វា តិច តិច បាទ ពី ស្រុក គេ មក ដូច ជា មើល មិន សឹង ឃើញ ទេ បង អត់ អត់ ទេ បង ណា អត់ អត់ ទេ ទួ ទាំង 6 នេះ បាទ តែ ខ្ញុំ ក៏ មាន ខ្មៅ ជូន ដែរ បើ បង ត្រូវ ការ បាទ ហើយ បច្ច័យ ជូន រឿង អេក្រង់ អេក្រង់ អត់ មាន ដាន ជូន ទេ បាទ ហើយ ខ្នង ក៏ អត់ មាន កូដ ជូន ដែរ ខ្នង ហើយ នឹង អេក្រង់ អត់ មាន កូដ អត់ មាន ដាន ទេ បិច ស៊ីន ទៀត តិច ថា លក់ បិច យ៉ា ឲ្យ បាន តម្លៃ ប៉ុណ្ណឹង អត់ ទេ ណា បង បិច ស៊ីន ណា bịch selfie bán á 325 bông ba mò pin này ai 115 ô bạc chu ni cái giò một đai chu bạc chu 9 ba bán pin này hay seven ăn miên tê bông miên ta seven plus 115 ở ở đặng mà bán 1x bông 409 bông thử ca đặt lệch bà năng quân semi mà bán bông còn 1 đai chẳng bán 2 nẹ mà ới go tầng 2 ba ới go tầng 2 đem đó mà go tầng 2 ới go tầng 2 không vô swai ba chi sách tờ lại màn cái vô bán hai bông pro na iPhone ăn miên tê ở hay bạn chẳng cần hạ pin đi khi slide ví dụ mình tên đo tại chiên buôn rơi ví dụ bong chui bạn đạm mình tên mà hả nôm buôn rem bảy miên bong bờ bong do lũ oi tại bạn đôi chia chưa không này đang mình lo mày mình đang dù mày mà hả chưa chơi nè thọt camera con đi ba giờ môi là bà ôn phi ok bà chẳng ai bong bò bà bò bò tó cứ bò swai bà chẳng bong vô swai chú nữa bà lo mẹn tên món bà lo mẹn tên bà bay ấy bong nó sao pi kriêng tiết ơn nó sao bay kriêng chú tiết bay kriêng tụ đại bay kriêng chú nó sao bay kriêng bong mà nô bẩm buôn tận lại đập bay rồi mà pay pram đi mà rồi bẩm buôn mà rồi đập bẩm môi nô 8 ខ្ញុំ vô 1 តម្លៃ ល្អ អរគុណ ច្រើន បង ហេង មក ជួយ ប្រាប់ តម្លៃ គាត់ F9 Plus ក៏ មាន ដែរ បាទ SIM 1 ក៏ បាន SIM 2 ក៏ បាន មក អត់ គិត តម្លៃ ទេ ចង់ បាន SIM 1 ក៏ ប៉ុណ្្នឹង SIM 2 ក៏ ប៉ុណ្្នឹង ដែរ Note FE អស់ ហើយ បង បាទ ខ្ញុំ មាន 8G 512G 1 បាទ ខ្ញុំ លក់ ជូន ធូរ ថ្លៃ ណា 8G 5 នេះ ដូច ខាង លើ តិចៗ ទេ បាទ 8G 512G ខ្ញុំ មាន ម្ដង ខ្ញុំ ដាក់ លេខ ហ្នឹង ដែរ ba nhóm đạp mà rồi đạp ram đấy còn mình tay nhóm đạp 7 chi bằng phôn vô đấy thay thay ba ram rồi đạp pi bằng 7 chi bằng từ lại lõ ban ngày ni sân ta mình cua than nơi xa tập phần năng đề ba vô lại ôn ba vô lại ôn vô lại vô lại ba chẳng tầm lại lõ mà 7 ram rồi đạp pi 7 chi miền bà lụa ni lụa bà promotion chun bong bong đây nè ba rồi đọc pram mọ bong nhóm lụa ai đọc bay đôi hai đi phần tay slide mình tên mà nơi sao bay riêng điện chẳng do bảy sang từ pg pram mua hay lỡ bạn ạ
iPhone 8 mẹ anh bông 8 miền Sam Pi thế bông 8 miền ta học buôn Pi ha và mùi Sam Pi gọn miền mà rồi phải 8 gọn miền này bơ sẽ phải plus miền bà miền Sam Pi học buôn mà rồi phải 8 Pi ha và mùi bà sẽ phải plus đôi chị ọt miền Sam Pi đấy miền ta học buôn mà rồi phải 8 Pi ha và mùi bà anh chẳng ấy và hai chân chẳng bà nhầm sơ chăm chi ra nè và tăng thì mỗi khmai xịp rồi nè bà su su ok ô chẳng ok bà này bà nè lũ ai nâng vân mục bà ok ở con chan bò em phẩm bốn lơ bông tờ lại lỡ bà mò thời ca ớt ớt thời ca ớt thời ca nhầm lại bà mơ bà bà lỡ bông ở lư ra khmai xịp rồi nè ná nọ bà chỗ hai lại bà mùi dân lơ bà chẳng ở con chan thầm đạp bong bong đại bà là chui chiêu bà thủ sạp nơi ngày ni bà nhầm bà mạnh ở tình smartphone bà xôn thay nằm nọ côn mà bong bong tay để chui chiêu bà tu xăm này hang mai nhật tích có tay này đó là ca bà ơi mai nhật tích bà chui đo tầm lại chút chia bị xe bà xôn ở côn bà bong bong top fan nâng bong bong tại cầm bong tại control clang cứ chui xe clang mình tên không ai chui không ai cứ xe bong bong chạy tầm lệ cứ lo mình tên riêng ai chạy tầm lệ ở thmo riêng ai chạy tầm lệ ở lối cứ mình ở lối đi bong bong cùng cất ra xe tới cứ bảo bạn ta mở bong bóng xe hướng ở đó xe hướng mình lo xe hướng chú kia xe hướng chê kia xe hướng miên bánh hạ xinh xinh và nắng cứ mình lo thế mình mẹ nào mình nói xe thế còn ta bong bóng thử kết ta ở vậy để cua xe ở vậy đây mình cua xe ní cứ ca sai lũ tu sắp đây mình làm lại lỗ đại chưa ca đo chun xong là bong bóng nơi ta mình đã khai có trong màn dân bảo sân chìa ban thì tu hơi cho xe mùi tư nhóm ở con cha mình tên đôi bàn thơ bọn bẩm bờ bọn chân bọn bàn thơ bọn bẩm bờ bọn chân ở khó thế chui xe tới mai này tích cầm miên tắc mọt nâng ca sẽ nâng miên tắc mọt nâng ca sắp sai mình thái hai có ở con bong bong lại bàn chui chiêu hai mình bàn chui to thay chân anh tích chân anh chờ anh bong bong vô lên mình mến khơi nằm lại thu thay hai bong bong tùm lẹ nằm lại kia tê tê anh nghe hai là chuan khá này bờ bong bong khơi thú khơi lỏ chui tinh tự mình kho bằng nón đi ba anh ít ban chưa trở đất nè đồ xí anh ít ban chưa trở đất nè chẳng mà có bằng tay bơ mình chọn ban hay ai tầm lại thao ai tầm lại mình chọn vô ai tầm lại và thao nồng lại nhóm tham mình chưa lọ đi bằng tay cái nhóm tầm lại lơ tiêu xa dương cu hay ba dương cu tài thử ở cái to lai dương dương cọt cái hai tha dương mình ở cái to lai dương kho ba có bằng tay xôm bon to lai cái nông vị chi chi vẹn ban đây ra bong thử sắc xa mưa tầm lại sân bong thử đăng tham một đêm nâng tầm lại bên nam một đêm nâng tầm lại ấy bên nam bong vô là chẳng cứ mang người tết lái cứ bong khơi nên mình đại cho ra này ba bên lại bên năng hới cứ xôm mọi xôm tầm lại bên năng tơi cứ lọ thôi tại bờ xôm cho tí túi con mình tha đây con mình tha xôm bong phôn chui nhom tí đây bạn nhom sân tài thì em bong có nếu bong ở bong tinh tất mà mặt đo mình toàn thắc mà tận nói mu là hai đấy mình hiên ọt hiên hốc tất vậy mới bong phôn tất khách bây giờ hôm nắng bom phun lưu chân đi gặp bom phun ở bàn tu sơn à khách bị khó chân mà sân thì bom phun vô chân mày thì thấy rồi ca sắp sai rồi ca po rồi ca video clip rồi ca lại xôm bom phun chui xe mình nè môi mình nè pram mình nè đập mày nhận tích o côn môi chỉ vật mình lấy côn bom phun đi mày nhận tích ban đó thật ngay đi co tại sao bom phun này chân bà ban chui kia hay chui kia đó trời hay khi nhóm mình click bong bong nơi ba mình đã khai tế tại tay này chui xe cha mình đây nè khá có tha ôi nhóm xe na mình thích nhóm xe na còn vậy chân chân o con cha này ban chui xe và xe khăn mình đây hơi cửa xôm o con bong bong nơi phân bình tại tay này control nâng mở đo cả lại ba sầm rạp lên về lôi bong bong nát xôn chất vào mũi kể đây bong bốn bong bầy bầy đồng xôn bát và mũi sai pram đập pi miên đập pi lấy năng tiền lấy xem thằng nhà thằng nó cứ ăn miên đi mình mang gì con ca nghĩa mình mang gì mang gì tiền chê bây từ tháo ở bây từ bắt lấy bây từ mình kho đi bà hai bờ bia ở lấy con ai bia mà mơ không phê mang gì tiền từ bà năng cứ bây từ ấy bong bong bàn đấy công tranh báo chun khơi khơi sao ba mang tiền miên chừng nói tập phần năng tế phủ thời ca mơ lại ba bộ lư ta không ai xem buổi này nên còn buông ở trong tu sửa nam mình thang hay nam mối cái nào bên ít thằng mò còn phong tài chất ở họ hình chân cả xôm ở con bong ôn bàn chui chai đùm lên ba bong bong chai mình tên bà chưa biết xét nhom nhom bây giờ chui bong định
hết đấy bạn nhom like tầm lại thao sam sai ha học chết bong su ta lật tập phim nè cơ tam khai còn miền này sông tô sông an tô nè đại quạt miền là tập phim su ta còn thời ca thở tu sập đam bay mơ internet đam bay mơ po miền hoàng ngay nè việc cái đau bản nè po miền hoàng ngay nè việc đà nà hơi po miền hoàng ngay nè việc update đà nà hơi hai bậc quạt thở tu sập admin internet anh chết bờ thở tu sập mình cả khả năng phim nó còn miền lôi sam sai tập việc nó còn bài bong po mình chui sập sai quạt su ta quạt đằng ấy ก็ดังนะขยมลุตูซับเท้าอ่ะก็ดังดิบองบนเสียตึงมันอ่ะดิเปิดแต่เสียบานเคยเฮ้ยก็แต่ติงตูซับก็เคยปลอมเมียนก็เคยดังนะขมายกับปงแต่ลายบ้าบ้าชนะเปรย์เน่กับปงแต่ซีตูปีโซนมวยโซนในจังหวะบ้าจังเวียนมันเชื่อเลื่อนเวียนมันดาวมกเก้บ้านจังกือหล่อช่วยใจดมเล็กเนี่ยช่วยพนักเนี่ยช่วยเนี่ยแต่วิ่งแต่หมอกคือเชียบ้าปะไปนี่บอกมาเดียงเอ้ยก้มจวนเนี่ยก้มไปเล็กเนี่ยก็น้องเคลียร์มีอ่ะซ้อนเนี่ยปะบ้าอันยังขยมเมียนแต่ปันนั้งบ้าขยมหนีใหญ่เลอะส้มโตบ้าขยมหนีใหญ่ครับช่วยบันแทมไม่เนี่ยติดสลายบองโพนแต่ออกเนี่ยมันเอ้ยข้อต้องอยู่หลังงานได้ให้กับส้มออกคนบอกมองช่วยติงปีไปทั้งไงนี่ติงคลังเหมือนเดิมขยมมาใหม่ติดสลายเนี่ยแต่ออกเนี่ยไทยช่วยเนี่ยเนื้อเปรย์กลายเหมือนดังทลายจบนั่งเทียนออกได้บ้าส้มออกคนจัง